Dawqcawq puq ma. Iqnan khawfni tiqnan saqlaq lor dawrteur arjeq yaer byanguq nae ardanqbae-eu sanqbof maeqtaq-euq gar tiqkawv lof-aer par narhaq geuflar kar-eu. Ngaq-euq nuima-euq Sanqpaq, ngaq caerzaq-eu lawrgawv pyeuf-awr, cuf pyeuf-awr ngaq ircuf dawqdov, ngaq-euq cardawq pyeuf mae. Ngaq-euq nuima-euq Sanqpaq, ngaq uvzaq-eu narsmr pyeuf-awr, ngaq-euq daefzir-anr kakhof-awr, ngaq-euq cardawq pyeuf mae. Nawr-aq zawr muiq muiq-awr, nawr-aq zawr muiq muiq-awr, nawr-aq zawr muiq muiq-awr, nawr-aq zawr muiq muiq-awr. Ngaq-euq nuima-euq Sanqpaq, lawqgeu naeq-anr jalaer pyeuf-awr, iqluf dzaelar ngae zifduq, ngaq-euq cardawq pyeuf mae. Ngaq-euq nuima-euq Sanqpaq, ngaq-euq lafkhoer mirda pyeuf-awr, uqcif nar-anr ngar ghoeduq, ngaq-euq cardawq pyeuf mae. Nawr-aq zawr muiq muiq-awr, nawr-aq zawr muiq muiq-awr, nawr-aq zawr muiq muiq-awr, nawr-aq zawr muiq muiq-awr. Nawr ngamaf byaerdzae laf, ngamaf byaerdzae naeqlaf ya. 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 Nawr-aq zawr muiq muiq-awr, nawr-aq zawr muiq muiq-awr, nawr-aq zawr muiq muiq-awr, nawr-aq zawr muiq muiq-awr. Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Cawqpaq laqkhaq caer-awq. Iqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma arlawr heugar, aqjawr-eu deuq maqaer, ba irkanr paw hawluf-eu deuq maqaer, hae iqnan Yaqkov Miqyaer naeq-aer dawqcae cae-euq garkawv arlawr, ยาโคบปล้ำสู้กับพระเจ้า ardanqbae-eu sanqbof arlawr, deuvma 32 lafkhoer nae Yaqkov Miqyaer naeq-aer dawqcae cae-euq garkawv-anr nae aqdui aqjeq dzawgeuf paq ghae la laer tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar ma arlawr. De khoerjeq Yaqkov-euq daefzir nar, aqdui ghawqmya ghaq-anr dur-a. De Yaqkov aqyawf-euq daefzir khoer aqyawf paeqzaq yawbanq yawlanr ghae-a. Arlawr, aqyawf-euq aqda Irtsav, aqyawf-euq aqda mawf Aqbyaqhaq arlawr, narhaeq heu mae. Miqyaer yawpyav yawshav ghae-eu nymrkhanq, yawpyav yawshav ghae-eu daefzir-anr zmq-awr nae aqyawf nuima tsaq-eu jeq zmq-eu nga laer mawrlar. Teumirnae tiqdzer dzaq-anr ya aernar, Yaqkov-anr zmq ma-iq, Miqyaer maqzmq-eu tiq ghaq maqjawr-eu paq nga-iq laer khawf aer nya. De, nawq-euq paeqzaq, nawq-euq nymrkhanq yawpyav yawshav ghae la laq? Nawq-euq daefzir yawpyav yawshav ghae la laq? Yaqkov-euq nymrkhanq, Yaqkov-euq daefzir khawf yawpyav yawshav ghae mae. De teumirnae aqjox ghae-awr nae Yaqkov-anr Miqyaer zmq nya la aernar, Yaqkov-euq daefzir-aq, khoeryaersav lof-eu arcuiv dur-aq. Khoeryaersav aqjox ghae-aq, khoeryaersav yawqghanr khoerlawr laer maqdae nanq gar, maqkhov naeq-eu gar maqkuir-a. Arcuiv dae nanq-anr khov nanq-anr nae maqngeur nar, maqngeur nar lawrbawq lof dur-a. Lawrbawq teu ircuf maqlanr gar shaev-anr nar maqkuir-a. Teumirnae ircuf yawlanr, ngaeq-aer lanr nar ngaeq-aer, yawsaf yawsaw khoerdov lar-awr nae zawr kuir-eu lof durni, Yaqkov-euq daefzir-aq, aqyawf shaqzanq ghawqmya jeq yadaq-awr nae arsaq saqlar ngae-aq, Miqyaer zmq nya-eu, Miqyaer zmq-eu tiq ghaq pyeuflar. Arlawq, teumirnae haeq iqnan aqdui aqyawf-euq daefzir-anr nae dzawgeuf kar-eu. Iqnan yadzaw-eu garkawv heu-aq, aqyawf aqgeu tiv jawrluf la aernar, aqyawf zaqdzmr nga. Aqyawf daefle ngae, tiqpov taef-aer nyiq ghaq daefle-euq, tiqpov taef-aer nyiq ghaq daefle-euq khoer, aqyawf maeqhu daefle ma laer noeq-eu jeq nga. Aerlaw hawrkhawf ni, aqyawf maeqhu, aqyawf ardov daefle-aq, aqyawf-euq tsawrmyanr nar, Ersawr laer kur-a, aqner laer aermawf nga ka lawnmr-a. Nar, aqyawf aqner-euq maeqnan dovle ngae khoer, arlawr lawr-aer maqdovle ni, aqner-euq aqkuir kuir nuiq-anr nyaefcuf-awr nae bawdov lef-a laer aertaq yaerbof lafkhoer. Teumirnae aqyawf-anr Yaqkov laer myanrnaeq nga. Yaqkov laer aernar, kuir nuiq-anr nyaef-eu ghaq laer aermawf nga. Nar dawqtsuif yawqjeq yawqpar aernar, aqshuir laer aermawf nga. Aqshuir aer-eu-aq, pyurshuir yawpoeq khoer maqngeur de. Aqshuir laer aer-eu khoer-aq, yawner yawpuir yawshuir khoer maqngeur de. Aqshuir laer aer-eu khoer-aq, maershuir aermawf nga. Arlawq, teumirnae aqyawf maershuir zawr nya-eu tiq ghaq. Nar teumirnae, aqyawf-euq aqda-euq guiqlanq shuirgeuf-awr, Ersawr of-eu khoer shuirgeuf-awr nae, Ersawr ni saefle laer bi tae-awr nae caev nga. Caev-awr nae aqyawf aqghoe Laqbaq laer kur gar jawrler-awr nae, Laqbaq, aqyawf maershuir shuir nya-eu laer dur-aq, Laqbaq aqyawf aqghoe khoerghaq par shuir nya dzaeq lawr nga. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf Laqbaq-euq zaqmiq-anr Laqgeqlar laer kur-eu ghaq-anr, zaqmiq nyiq ghaq jawrgar aqnyir ghaq-anr mawfler taq-awr nae, hae, nawr nawq-euq zaqmiq aqnyir ghaq bi danqdzaq le nar, ngar 7 khof mrnaeq ma aer-a. Aqyawf aqghoe mq laer aer nga. Nar 7 khof mr ghaq nar, bi danqdzaq-ir nga. Bi danqdzaq-ir-awr nae nyiq shawq paw turlar ngae-a, ngeur nga lafkhoer, aqnyir ghaq Laqgeqlar maqngeur, Leraq ghaq bi danqdzaq le taq-awr nae jawr maqngeur nga laq. Turlar nae hawr siqlar ngae-aq. Nar teumirnae, Ersawr ghaq, nawr beu ngaq-anr jaqmyawf myawf nga-iq, ghoe-or, ghoe aernaeq nga. Heugar aqyuif ghaq awqmaeq bi danqdzaq-ir laer maqngeur, aqnyir ghaq bi danqdzaq-ir-eu zanr maqjav. Teumirnae nawr aqnyir ghaq-anr jir mawfler nar, sheuqmawf nar, ngaq gharduq 7 khof par mr laer aer-awr nae, 7 khof mr-eu khoer-aq, aqyawf Laqgeqlar gaq-eu mirnae tiqkhaeq larkhaeq taef-aer dur-iq-a laer yaerbof lafkhoer aertaq. Nar 7 khof par mr khoer beu 14 khof nga lawr arlawq. Teumirnae tiq ghaq sheuqle laer dur-aq nyiq ghaq, maqhuiq jawrlar maqnyir jawrlar. Maqhuiq maqnyir taef-aer maqngeur, maqhuiq ghaq-anr cantae tiq ghaq, maqnyir ghaq-anr cantae tiq ghaq. Maqhuiq maqnyir maqtiv maqtawv jir-eu oeq ghaq, par tsaqlar, arsaq saqlar ngae-aq. Nar 14 khof jawrgar nar of-ir ma laer aer nga. Ersawr jawrgar of-ir-awr nae lavtsaq-ir ma laer Yaqkov aer ma. Nar Laqbaq aernaeq nga. Aqzaq-or, nymr pov-aq, aqdur laer maqpar ngeur mae de aqzaq. Nawq-eu baqdanae ngar guiqlanq za-euq mir-a. Nawr ngaq naeq-aer jawr nae haeq, ngaq naeq-aer jawr nae mr nar, ngar nawq-anr mrpoeq bif ma laer aer-awr nae, yawbyaf yawtsiv-aer daefle-euq deuq nawq-eu yawr taef-aer bipyeuf ma aer-awr, yawbyaf yawtsiv taef-aer daefle. Miqyaer-euq guiqlanq Yaqkov-anr bikeuv-awr nae, Yaqkov Laqbaq-eu gharduq 6 khof par mr nga. 14 khof jawr dzeur yaf-awr nae 6 khof par mr nar dawqtawvluf armyav khof byan nya. 20 khof. Nar nymr pov-aq 20 khof jawr-eu nar, maqaer naeq ni caev nga. Nymr aernaeq nar, miqzaq 7 khof lar gar guv, jeqzaq jir tae khof lar gar guv-eu mirnae, caev nar, Arsaq saqlar ngae-aq, bi tae miq mae. Bi tae miq-awr nae garkawv lavtsaq-awr nae nymr pov-aq, oe ghae mae. Aqyawf ardov dzeurlaf ngae 20 khof-anr aqyawf-anr saef-eu laer tae-eu ghaq jawrgar irdzoer-eu laer. Teumirnae Laqbaq-anr caev dzeur ma laer dur-aq, Ersawr-anr parya tanqpuq ir-eu beu. Khaqlaq-anr caev dzeur ma laer dur-aq, khaqhmr jawrgar ya ir-eu khoer-aq, aqyawf guv-eu lafkhoer jawrluf-a siq. Teumirnae guv-eu lafkhoer jawrluf ngae tiqjawr, aqyawf aqdir aqmar Miqyaer-anr ya tanqpuq-eu mae arlawq. Teumirnae nawr tiqjeqpaq-anr caevluf le laq? Miqyaer-anr tanqpuq-awr nae maqmuiq-eu jeq-anr nae yawmuiq jeq bidov lar-awq arlawq. Teumirnae iqnan Yaqkov Miqyaer naeq-aer dawqcae cae-eu garkawv-anr tafler-awr nae maqhaw ir minav haeq gar, Jaceuq-eu sanqbof deuvma 92 deuvzaq 13 tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr, Ya've Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-eu deuq-aq, aqdui-euq Miqyaer-euq nymr-euq povka maeqlar taef-a. ซึ่งปลูกไว้ในพระนิเวศของพระยาเวห์ จะงอกงามในบริเวณพระนิเวศของพระเจ้า Teumirnae Miqyaer-euq dawq narhaq-awr, Miqyaer-euq tsawrhaq naeq-aer cawq, Miqyaer-euq nymrkhanq lafkhoer jawr-eu tsawrhaq deuq-aq, yawqgar yawqdov ir-awr nae daef-ir mr-ir jawr-ir ngae tiqjawr, bawle zale taef-a laer Miqyaer-euq dawq sarjax dzaqtaq-euq mae arlawq. Jaceuq-eu deuvma 119 deuvzaq 59 lafkhoer aer-eu, Ngar ngaq-euq garma deuq-eu garkawv sharnoeq-awr, ngaq-euq aqkuir nawq-euq dawqdzawr jav-eu paw ciqpyawr laf ma. เมื่อข้าพระองค์คิดถึงทางของข้าพระองค์ ข้าพระองค์หันเท้าไปยังพระโอวาทของพระองค์ Teumirnae aqdui Miqyaer-euq dawq gui ngae de, Miqyaer-euq dawq teu aqdui daef gar lavtsaq-eu maqngeur. Aqdui-euq daefzir heu Miqyaer-euq dawq aqjox-aer maeqtaq aertaq nga laer yadaef tsaq-a arlawq. Miqyaer-euq dawq-anr dawqpaeq yataq-a. Maqngeur nar, dawqpaeq taq-eu aqcawq-aq, puq haw mawr haw-euq jeq-anr, dzawr sawr-eu jeq-anr, zanrtaq khoftaq-anr taq-ir nya-eu mae. Aerlawq hawrkhawf, aqdui Miqyaer-euq zaq yaerbof yaerdawq-anr dawqpaeq taq-awr nae sharnoeq sharsawr, ngaeq-awr tmr-awr mr-awr shar-awr daef-awr jawr-eu maqnaeq arlawq. Teumirnae huiq-eu narhaq-eu dawq oeq dawq jav de. Nawr yawqhar yawqha narhaq sher, aqjox aerkhof le, aqjeq-anr dawqpaeq taq-awr nae aerkhof le. Narhaq-eu dawq yawbae dawq-aq, tsawrhaqzaq aqgeu gar nae oe-euq la? Nyiq dawq tiqdawq, aqjeq ghae-eu gharduq yadaef-eu la? Smr dawq tiqdawq, shaqzanq-anr yamawr ngae aqjox-aer janr-eu tsaq la? Oeq dawq tiqdawq, daefzir arsaq aqgeu gar saq-ir-eu la? Yaqkov Miqyaer-anr maqtanqpuq siq khoer-aq, aqyawf nae sharnoeq sharsawr-eu aqcawq aqjox janr nga laer haw-awr nae taef-aer daef-eu mae. Aerkhawf arsaq saqlar ngae-aq, Miqyaer aqyawf-anr sarjax dzaqtaq-eu jeq-anr dawqpaeq taq-awr nae daef mirnae, aqyawf-euq daefzir guiqlanq huiq-eu daefzir pyeuflar-euq mae arlawq. Dzeurlaf ngae pov, Ardanqbae sanqbof deuvma 31-anr nae aqduimaf Yaqkov irkanr caevghof-eu laer caev-euq garkawv nae dzawgeuf ma arlawq. Yaqkov หนีกลับบ้าน arlawq. Dzawgeuf-eu gar nae, dzawgeuf-eu yawbae jeq aqjeq laer, jawrduq yawsuf baqdanae mirnae navmaqtser, nuima yawsuf nar, jawrtaf-eu shaqdzaeq-eu mae. ครับที่อยู่ได้ แต่ครับใจอยู่ยาก Teumirnae nuima tiqghaq tirghaq maqya suf naeq nga, maqya lavsuf nga. De, nuijer jer-awr nae nuima muiq-awr nae tiqghaq tirghaq ghawqshaq yagaq nga arlawq. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-aq, Miqyaer-euq aryamq-anr byanlar-eu mae. น้ำพระทัยของพระเจ้าสำเร็จในเวลาของพระองค์เสมอ Teumirnae Miqyaer-euq nuima tsaq-eu jeq yapov-awr, Miqyaer nuima tsaq-eu aryamq khawf yasiq nya nga arlawq, yapov nga. Teumirnae Miqyaer-euq guiqlanq za mawf nar maqya taeq-a. Jan-eu lafkhoer yanoeqtmq-awr yadawq-eu mae. Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, nawr aqjeq-anr guv-awr caev nar, khoerjeq-anr yatanq puq-eu mae. ถ้าคุณกลัวและหนีอะไร ก็จะเจอกับสิ่งนั้น Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq, nuima nar-eu tsawrhaq aqcawq-euq nuima lavnar-eu mae. คนที่มีแผลใจมักจะทำร้ายใจของคนอื่น Dzeurlaf-euq jawr-anr tiqghaq paq nawq-eu nuima lavnar naeqlaf laf laq? Aqyawf khoerghaq-anr iqbax pyaeqnaeq-awq. Aqyawf nuima nar-eu mirnae nga. Maqngeur nar nawr tiqghaq paq-euq nuima lavnar naeq-ir-eq laq? Haeq de, nawr nuima narluf nga. Nawr nuima nar-eu teu bi taqler-awr nae aqcawq-eu nuima taqpar lav nar. Dzawgeuf nga jeq tiqjeq, ardanq aqjox-aer bae-awr ghanrcae aqjox-aer pyeuf-eu khawf, arsaq yawmuiq-aer saqmuiq-awq. เริ่มต้นและกลางทางเป็นอย่างไรก็ตาม จงพยายามจบดี De, ardanq bae ngae, aqjox-aer bae aqgeu tiv-anr nae bae khawf arngir, ghanrcae sawqtoeq sawqdav javluf lawq khawf arngir, aerkhawf arsaq yawmuiq paq-aer saqnya ni laejae-awq arlawq. Teumirnae haeq heu jawr-aq aqduimaf aqjeq garkawv ya dzaw-a laer, Yaqkov Miqyaer naeq-aer dawqcae cae-euq arlawq. ยาโคบปล้ำสู้กับพระเจ้า Ardanq bae-eu sanqbof deuvma 32 lafkhoer anr-eu garkawv mae arlawq. Uqsoer aerluf-aer, khaqlaq-anr nae laqbaq laer kur-eu khaqlaq-anr nae caevdzeur ma laer dur-aq, khaqhmr-anr yatanq puq-ir-a. Ersawr aqyawf ardov, aqyawf nae jaqmyawf myawf-awr maershuir shuir-euq mirnae nuima paer-awr nae, aqda shir-euq naeq-aer saef ma laer aqyawf heulof-aer kamq taq arlawq. Teumirnae haeqgar Yaqkov Miqyaer naeq-aer dawqcae cae-euq garkawv-anr tafler-awr nae dzawgeuf ardanq bae-eu jeq de. Aqdui guv-eu Miqyaer siqnya-awr cawba-eu laer dawqpae jawrluf-eu mae. พระเจ้าทรงสถิตอยู่ใกล้เราและรู้ว่าเรากลัว พร้อมที่จะช่วยเราเสมอ Nawr aqjeq-anr guvluf le? Nawr guvluf-eu khoer Miqyaer siqnya mae. Siqnya-eu taef-aer maqngeur-eu, Miqyaer nawq-euq dawqpae jawrluf-awr nae nawq-anr cawba mawf-eu mae. Yaerbof lafkhoer taqguv taqguv laer 365 pov bof-anr taq nga laer yawmuiq paq-aer yaerbof povtser-eu tsawrhaq deuq aer-a. 365 teu aqjeq-eu nanqmyaq nya? Tiqkhof-eu lafkhoer 365 nan jav-eu khoer, Miqyaer aqdui-anr taqguv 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 laer yawqnan navluf aqdui-anr aernaeq laf mawf nya arlawq. Teumirnae, de nawr aqjeq-anr guvluf le? Yawqghaq navluf guv-eu jeq jav teu, aerdaev, aerdov peuq-eu jeq jav, maqaerdov peuq-eu jeq jav, aerdov shaf-eu jeq jav, maqaerdov shaf-eu jeq jav, aqgeu jeq law hawr-eu khawf, Miqyaer siqnya-awr, siqnya-eu taef-aer maqngeur-eu dawqpae jawr, dawqpae jawr-eu taef-aer maqngeur-eu nawq-anr cawba naeq mawf mae de. Ardanq bae-eu deuvma 28 deuvzaq 15 lafkhoer, dzeurlaf ngae 20 khof, 20 khof dzeurlaf ngae, Miqyaer nae Yaqkov-anr heudawq aernaeq-a. Aqjeq laer aernaeq-a, Hae, ngar nawq naeq-aer jawr ma. Nawr khar ir kharlar-eu gar ngar nawq-anr hawpir naeq-awr, nawq-anr mirtsaq heu tsanr-anr sheuqkhof laf ma. Ngaq nae nawq-anr sarjax dzaqtaq-eu heudeuq maqbyan lar-eu khoerkeuvni, ngar nawq-anr maqbyaerdzae. Arnav muiq-eu sarjax nya arlawq. Arnav muiq-eu Miqyaer-euq sarjax nya. Dawq heudawq Yaqkov-anr dzeurlaf ngae, 20 khof dzeurlaf ngae, aqyawf Ersawr nae caevdzeur laer caev ngae, Beqdeqlar laer kur-eu jawrduq-anr Miqyaer nae aqyawf-anr sarjax dzaq naeq-a. Haeq teumirnae, Yaqkov Miqyaer teungae janlar-euq mae. Yaqkov Miqyaer teungae tanqpuq baebae-awr nae Miqyaer-anr siqnya lar-euq-aq haeq heupov mae. Yaqkov-anr aernaeq-eu dawq taef maqngeur-a, aqdui-anr aernaeq-eu dawq khawf pyeuf mae. Heqbyaer deuvma 13 deuvzaq 5 lafkhoer aer-eu, Ngar nawq-anr tiqjawr-iq maqghawq maqghae-ir, tiqjawr-iq maqbyaerdzae. Tiqkawv lof par aer kar-eu tiqjeq smr, Ngar nawq-anr tiqjawr-iq maqghawq maqghae-ir, tiqjawr-iq maqbyaerdzae. Haeq laer aer sher, Miqyaer ngaq-anr nae-aer jawr mae aer sher. Aqyawf ngaq-anr tiqjawr-iq maqghawq maqghae-ir-aer, tiqjawr-iq maqbyaerdzae naeqlaf-a. Aqmeq. Nawr teulof-aer jan ma laq? Ngar teulof-aer jan ma. Ngaer ngae guvlar nya. Guvlar-eu khoer aqjeq mirnae guv-eu la aernar, tiqdzerdzaq-anr ya aernar, Miqyaer-euq sarjax ngaer-euq mirnae mae de. Teumirnae aqdui guv-eu Miqyaer siqnya-awr cawba-eu laer dawqpae jawrluf-eu mae laer aqgeu gar nae mawrlar la aernar, Ardanq bae-eu sanqbof deuvma 32 deuvzaq 1-anr nae gui ghae ma de. Khoernar, Yaqkov aqyawf-euq garma-anr ir ghae luf ngae, Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer tiqdeuq aqyawf-anr tanqpuq le-euq mae. Yaqkov aqyawfmaf-anr yamawr ngae aer-eu, Heu-aq, Miqyaer-euq guirmaf-eu jawrduq nga. Khoernar, aqyawf jawrduq khoertsanr-anr Maqhaqnaqmq laer myanrnaeq-euq mae. Khoernar, Yaqkov aqyawf-euq maeqhu dawqdzawr mr-eu deuq-anr khaerghae-awr, Seqir mirtsaq, Eqdoq mirkhanq-anr jawr-eu aqyawf-euq ardov Ersawr jawr-eu gar bi ir-euq mae. Aqyawf aqyawfmaf-anr dawq bif-awr heulof-aer bi tsaf ir-euq mae. Nawmaf ngaq-euq sanqpaq Ersawr-anr heulof-aer aernaeq de. Nawq-euq kuirlaf Yaqkov heulof-aer aer-eu mae. Ngar laqbaq jawr-eu gar jawrler-awr, iqnan keuvni jawr-euq ma. Ngar mawrner deuq, manq tanqlav deuq, yawr cifmyaef baqmaf, aqbur aqli zaqkhav deuq jawr-eu ma. Ngar nawr ghoer mr-eu jeq zani, ngar ngaq-euq sanqpaq-anr bi tsaf gaqle-euq ma. Teumirnae, haeq, laqbaq-anr nae ghawq-awr nae oe ghae-awr nae, Ersawr jawr-eu dawqpae paelar mae laer aernar, dawqpae aer nga laer aqgaq manr kaq-eu siq. Arlawq, 50, 60 kilo kaq-eu paq, tsawrhaq khaerghae-awr nae bi tsaf ir nga. Arlawq, Yaqkov. Aerkhawf khoer maqir-euq minav-aq, aqsurghaq-anr tanqpuq-aq laer, mqtav ghaqkhaer deuq-anr, guirmaf-anr tanqpuq nga. Guirmaf tiqdeuq khoer-aq aqsurghaq, Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer nga. Arlawq, Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer deuq mawrler-awr nae, Yaqkov guvluf mae laer Miqyaer siqnya-eu mirnae, Miqyaer Yaqkov-anr hageuf le nga. Dzeurlaf ngae 20 khof-anr Yaqkov Beqdeqlar-anr mqtav ghaqkhaer dawqdzmq-anr nae oeka ghofdav ler-awr gar yamawr nae Miqyaer aqyawf-anr ngaeqcawq le-euq mae. Haeq heupov aqyawf uq-anr ler-eu laer ghae ngae tiqjawr, mqtav ghaqkhaer baqmaf deuq jawr taq gar yamawr ngae tiqjawr, aqdui Miqyaer-euq sarjax mirtsaq-anr, Miqyaer-euq mirtsaq-anr ghofkeuv le nga laer aqyawf nuima-anr siqler mae. Arlawq, haeq teumirnae mqtav ghaqkhaer heudeuq nymq-mr hawr taef aqjeq ghae mawrle laf? Maqngeur nar teu tu taef jawr la laf? Maqngeur-a. Miqyaer mqtav ghaqkhaer khoer, arlawq, Beqdeqlar jawr taef-aer maqngeur, haeq heugar arsaq saqlar nga Peqniqlar laer myanrpar naeq mae de. Heugar Miqyaer-euq guirmaf mawr nae aqyawf jawrduq heu tsanr-aq, Maqhaqnaqimq laer myanrnaeq nga. Maqhaqnaqimq laer aernar, guirmaf nyiq maf laer aermawf nga. Arlawq, guirmaf nyiq maf khoer aqgeu guirmaf, aqyawf-euq guirmaf deuq, arlawq, aqyawf-euq kuirlaf zaqkhav, aqyawf-euq jawr-eu, aqyawf-euq tsawrhaq deuq hawr-eu mqtav ghaqkhaer deuq, haeq khoerngae tiqjawr aqyawf nuima lmrlar-euq nga. Aqyawf nuima ziflar-euq nga. Aqyawf nuima ghaq anrlar-awr nae, khoermirnae aqyawf-euq ardov Ersawr jawrgar dawqtsaf bitsaf ir nga. Ardov-anr ardov laer kur maeq laq? Yawqhar yawqha aqnyir laer kur maeq laq? Maqngeur-a de. Uqshoe aqduimaf nae gui gar haw ngae tiqjawr, aqyawf ardov-anr sanqpaq laer kur-awr, yawqhar yawqha zaqkhav laer kur-a. Nuinanq nuiyu anr nae, nymrpov-aq ghaqler-eu jeq-aer maqngeur-aer, tsaqler-eu jeq-aer, nuima huiq-eu jeq-aer maqngeur-eu, nuinanq nuiyu taq-awr nae aqyawf bofghae-eu mae. Arlawq, aqjeq mirnae aqyawf ghaq heulof zalar nga aernar, ngaq-anr jan nya. Aqyawf mqtav ghaqkhaer Miqyaer-euq guirmaf heudeuq yamawr nae aqyawf ghaq anrlar-euq mae laer. Teumirnae mqtav ghaqkhaer heu-aq, zaqzaqzaq-anr guinaeq-eu garkawv taef maqngeur-a de. Aqdir aqmar Miqyaer nae khaertaq-awr aqdui aqyawf-euq tsawrhaq-anr bi cawba-eu laer mae. Jaceuq deuvma 91 deuvzaq 11-anr nae 12-anr keuvni tiqkawv lof geuma tiq nyiq smr. Aqyawf nawq-euq gharduq aqyawf-euq mqtav ghaqkhaer-anr dawq bif-awr, nawq-euq garma dawqtawvluf-anr bi hawpir taef-a. Nawq-euq aqkuir khaqlo-anr maqya gazawr ni, mqtav ghaqkhaer deuq aqyawfmaf-euq aqlaf nae nawq-anr ciq taef-a. Haeq heu mae, Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-euq-aq, aqyawf-euq tsawrhaq deuq-anr aqyawf-euq mqtav ghaqkhaer nae bi hawpir ma, bi ngaeqghae ma laer aertaq-euq mae. Arlawq, Maqtaeq deuvma 18 deuvzaq 10-anr tiqkawv lof-aer, nawmaf zaq yawnyir heudeuq-anr eu lafkhoer tiq ghaq-anr-iq yaeqbawq saerlu-aer maqya ghaeni yanr-awq. Aqyawfmaf-euq mqtav ghaqkhaer mq-euq khoertav jawr-awr, Aqmyanluf ngaq Da-euq myavpyawq-anr mawrluf-eu mae. Aermawf-aq, zaqzaqzaq tiq ghaq-anr nae aqyawf-euq mqtav ghaqkhaer jawrluf-a jeq. Teumirnae, zaq-anr yaeqbawq-aer taqjanr nae, yaeqbawq-aer taqghae nae, aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf-euq mqtav, zaq khoerdeuq-euq mqtav ghaqkhaer lawr, Miqyaer-euq myavkhaer, Miqyaer-euq maeqshi jawrluf-awr nae dawqdzawr mrluf nga. Arlawq, aqgeu ghaq maqkaq, zaq yawnyir tiq ghaq-anr yaeqbawq saerlu-aer jawr nar, janr nar, mqtav ghaqkhaer, zaq khoerghaq mqtav ghaqkhaer Miqyaer-anr dzawrnaeq-awr nae, khoerghaq-euq daefzir-anr Miqyaer darnaeq-eu, khoerghaq-anr deuvnaeq-eu gharduq, khoerghaq-anr muir-eu gharduq teumirnae, de, nawq-euq daefzir, nawr Miqyaer-euq zaq pyeuf nar, nawr taef-aer maqngeur-a. Nawq-euq mqtav ghaqkhaer, Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer nawq-anr naeq-aer jawr nae cawba luf mae. Ngar cawq tiq ghaq jawrle. Aqyawf guiqlanq saflar paw hawmawr nya-eu, aqyawf aer nya-eu, ngar khar ir khar lar gar ngaq-euq mqtav ghaqkhaer nyiq ghaq jawr nga jeq. Aqma paw tiq ghaq, arcar paw tiq ghaq. Nar ngaq-euq mqtav ghaqkhaer khoer ngaq-euq navmaqtser nyiq myav gor nga jeq. Mirteu khawqtaf teu arcuiv yatanq paef lef-eu jeq nya arlawq. Nae micaer caer ma baf-awr, ganq jir cawv taq-awr nae-euq arlawq, ngaq nae canluf nga. Ngar ghaq baqlar ngae haiq khoer noeqmawr ngae, ngar taef-aer can-eu maqngeur. Ngaq armar paw, ngaq arcar paw, mqtav ghaqkhaer, Miqyaer mqtav ghaqkhaer ngaq nae canluf mae, Miqyaer ngaq nae jawrluf mae laer noeqmawr ngae, ngaq-anr ghaq zalar nya. Miqyaer nawq-anr gaq mae. Miqyaer nawq naeq-aer jawr mae. Miqyaer aqyawf mqtav ghaqkhaer khaertaq-awr nae nawr taef-aer bican-eu maqngeur-a de. Khoerlof siqnya ngae tiqjawr ngaq-euq nuima lafkhoer lmrboq ni ghae lar nya. Nuikhanr shir nya. Aqjeq mirnae aernar, ngar yawmuiq jeq mr gar tiq ghaq-iq maqjaceuq, tiq ghaq maqmawr khawf, Miqyaer mawr-awr nuikhanr shir mae. Ngar Miqyaer mrnaeq ma laer. Aqmeq. Hawr-eu guv-eu nuima khawf anrlar nya siq. Guv-eu nuima aqjeq la aernar, maqmuiq-eu jeq noeq, maqmuiq-eu jeq ngaeq, maqmuiq-eu jeq mr-eu laer ghae ngae tiqjawr, or-iq, ngaq mqtav ghaqkhaer mawr nae nuima cawv mae, Miqyaer myavbir dov-a laer noeqmawr ngae, or, maqmuiq-eu jeq maqya mr-a laer ngar ghaq yur le. Nawr tiqjeqpaq-anr guvluf le laq? Nawr tiqjeqpaq-anr guvluf nar, aqdui guv-eu khoer Miqyaer siqnya-awr cawba-eu laer dawqpae jawrluf-eu mae laer tiqpov paraer kar-eu tiq nyiq smr. Aqdui guv-eu Miqyaer siqnya-awr cawba-eu laer dawqpae jawrluf-eu mae. Yaqkov-euq dawqpae jawrluf-a arlawq. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq ir ma. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq. Aqjeq nga laer aernar, guv-eu jeq-eu jaqmyawf-anr maqtawv lerni Miqyaer-anr guiqlanq shar-awq. อย่าเชื่อการโกหกของความกลัว แต่จงอธิษฐานกับพระเจ้า Tiqkawv lof-aer aqkaq dawq nae tiqpov paraer ma tiq nyiq smr. Guv-eu jeq-eu jaqmyawf-anr maqtawv lerni Miqyaer-anr guiqlanq shar-awq. Naef saqdaq jaqmyawf myawfluf-a. Guv-eu jeq zmq-awr nae myawfluf-a. Teumirnae guv-eu jeq-eu lafkhoer jaqmyawf anr-a de. 2 Tirmorseq deuvma 1 deuvzaq 7 aer-eu, Miqyaer aqdui-anr guv-eu nuima saflar bifnaeq laf-eu maqngeur-a. Aerkhawf, baoq anr-eu, gaq-eu hawr-eu, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu nuima saflar bifnaeq laf-eu mae laer aertaq arlawq. Teumirnae Miqyaer aqdui-anr guv-eu nuima bifnaeq laf-eu maqngeur-a. Guv-eu nuima khoer-aq, mirtsaq-anr nae lar, shiqshaq-anr nae lar, naef saqdaq-anr nae lar. Teumirnae, de, nawr shiqshaq-anr jaqmyawf-anr taq narhaq, mirtsaq-eu jaqmyawf-anr taq narhaq, naef saqdaq-eu jaqmyawf-anr taq narhaq, guv-eu jeq-eu jaqmyawf-anr taq narhaq. Nawq-anr guvlar ngae tiqjawr, Pirlirpiv deuvma 4 deuvzaq 6-anr nae 7 lafkhoer keuvni aer-eu, tiqjeq-anr-iq khanq taqlanr. Aerkhawf, yawqjeq navluf-eu lafkhoer guiqlanq sharshar-aer tanqshar-awr jaceuq-eu lafkhoer, nawmaf sharmawf-eu jeq Miqyaer-anr dzawrnaeq-awq. Khoerlof-aer shar nar, Miqyaer-anr nae dovle-euq tsawrhaqzaq maqghov shaw nya-eu nuisar of-eu jeq, Yeqsur Kali-euq lafkhoer nawmaf-euq nuima hawr-eu nuinoeq nuidur-anr bosav naeqlaf taef-a. Tsawqguv-ir ngae, tiqjeqpaq-anr guvluf ngae, tiqjeqpaq-anr khanqlanr ngae, tiqjeqpaq-anr noeqguv ngae, Miqyaer-anr shar-awq. Miqyaer-anr shar-awq. Haeq Yaqkov uqtsoeq aer-eu lof-aer, khaqlaq-anr caevdzeur ma laer dur-aq, khaqhmr-anr yatanq puq-ir-eu mirnae, aqyawf guv saef-eu mae, guv duidui-eu mae, yawkhav guv-eu mirnae, aqjeq janr-aq, Guv-eu jeq aqyawf-anr jaqmyawf myawf-eu laer ghae mae. Aerkhawf, guv-eu jeq jaqmyawf-anr maqtawv lerni aqyawf Miqyaer-anr guiqlanq shar-euq gar aqdui yagui mawr mae arlawq. Ardanqbae sanqbof deuvma 32 deuvzaq 6-anr nae maeqhu paw. Khoernar, dawqdzawr bimr ir-euq deuq Yaqkov jawr-eu gar ghofkeuv lar-awr aer-eu, Ngamaf nawq-euq ardov Ersawr jawr-eu gar irkeuv-euq ma. Aqyawf tsawrhaq 400 ghaq sheuq-awr nae nawq-anr dzoerlar-eu laer larluf-eu mae. Haeq heugar heugui ngae tiqjawr, laqkhaq caer lar paq-aer ghae jeq khawf-anr, guvlar paq-aer ghae jeq khawf-anr, laqkhaq caer lar paq-aer ghae jeq-aq, Ersawr daefluf nga. Aqyawf nae khaerghae-eu tsawrhaq khoerdeuq-anr maqsaef ni ghofkeuv lar-euq nga, dawqtsaf tsaf ghaq lar-euq nga. Aerkhawf guvlar paq-aer ghae jeq aqjeq nga. Ersawr tsawrhaq 400 ghaq sheuq lar nga jer. Tsawrhaq 400 ghaq aer khoerdeuq-aq, tsawrkhav aqda laer aermawf-a de, zaqyo aqli laer aermawf-a, narguirzaq laer aermawf nga. Aqjeq janrlar-eu jeq nya khoer, aqyawf lmqsaq saq ngae-aq, aqda shir nar saefdzaeq ma nawr-a laer aernaeq-eu khoer, gar noeqmawr lar nae 400 ghaq noeqtaq nya ma laq? Aqbyaqhaq aqyawf-euq guirzaq 318 ghaq taef-aer sheuq-awr nae, sanqpaq oeq ghaq-euq guirzaq-anr deuv ghaq ir-aq. Hae, Ersawr-euq tsawrhaq Aqbyaqhaq-euq guirzaq myavmaqtser par myaq dzaeq nya siq, 400 ghaq sheuq-awr nae lar-a jeq. Teumirnae Yaqkov guv dur laq? Guv taef-a, guv mae, guv duidui mae. Haegar deuvzaq shif-anr nae, khoerngae, Yaqkov guv duidui lar-awr, yawkhav-aer noeqshaq-eu lafkhoer, aqyawf naeq-aer jawrluf-eu tsawrhaq deuq hawr-eu, yawr cifmyaef baqmaf mawrner deuq, lawtaw deuq nyiq mur birpav-euq mae. Aqyawf guv duidui lar-awr, ardanq bae ngae-aq, mqtav ghaqkhaer mawr nae aqyawf Miqyaer nuijan-anr nae tsawrhaq khaerghae-euq mae. Haer, tsawrhaq khaerghae-awr nae ghoflar ngae-aq, aqjeq nga. Tsafgaq lar ngae-aq, aqyawf par guv ir-euq mae. De, guv-eu jeq teu tiqpov taedov-euq naeq-aer maqpar ghoflarni heulof jawr byov mae laq? Ghoflar-eu laer jawq-a de. Tiqpov taef-aer taedov nae-aq maqir-a. Buqsav dur-a, buqsav teu pyur laer baw nae tae nae caev byov mae laq? Tae byov ma laer dur khawf par zaw khof laf-a siq. Haeq khoerlof durni, guv-eu jeq teu jir aqdui-euq dawqpae jawqlar shanrlar-eu lavguv lar-eu taef-aer pyawq-a. Teumirnae Yaqkov aqjeq laer guv duidui lar-awr, noeqshaq duidui-eu mae laer aertaq nga yaerbof lafkhoer. Nar khoermirnae aqjeq janr nga. Aqyawf-euq jeqzaq deuq baqmaf baqmur nyiq mur bir nga. Ardanq bae ngae-aq, nyiq mur nyiq maf aer khoer-aq, aqyawf-euq baqmaf hawr-eu mqtav ghaqkhaer-euq baqmaf tiqkawv lof gm ngae-aq, aqyawf ghaq anr lof mae. Aerkhawf, guv-eu jeq-euq jaqmyawf-anr tawvler-awr nae, aqyawf-euq baqmaf khoer nyiq maf bir pav nga. Haeqgar deuvzaq yaef-anr nae par gui ghae ma. Khoernar, aqyawf aer-eu, Ersawr tiq mur-anr deuv ghaq lar nar, dzerlar-euq tiq mur-aq, caevdzeur nya taef-a. Khoerngae, Yaqkov heulof-aer aer-eu mae. Ngaqbawr Aqbyaqhaq-euq Miqyaer hawr-eu ngaqda Irtsav-euq Miqyaer pyeuf-eu Ya'we Miqyaer-or, nawr ngaq-anr heulof-aer aernaeq laf haw-euq mae. Nawq-euq mirkhanq-anr nawq-euq aqyuif aqnyir deuq jawr-eu gar ghof-ir-awq. Ngar nawq-anr muiqnaeq ma. Yaqkov guv-eu mirnae, guv-eu mirnae maqtsaq-eu jeq janr-aq aqjeq-aq, guv-eu mirnae nyiq mur bir-awr nae maeqhu mur deuvsaef jir nar, maeqnan mur caevbyov taef-a laer aqyawf maqjan-eu maqngeur nar guv-eu jeq tov nga. Aerlawq hawrkhawf, guv-eu jeq taef-aer maqngeur-eu jan-eu jeq jir arcuiv anr nga siq. Aqjeq mirnae aernar, Yaqkov Miqyaer-anr guiqlanq shar mae. Ngaqda mawf-eu, ngaqda mawf Aqbyaqhaq-euq Miqyaer hawr-eu ngaqda Irtsav-euq Miqyaer-or, nawr ngaq-anr sarjax dzaqtaq-euq mae. Nawq-euq mirtsaq-anr ghofler-awr nae ngar nawq-anr guiqlanq bif ma laer aer-eu mae lawr laer Miqyaer guiqlanq shar mae. Aqyawf guiqlanq par shar tawf ghae-eu deuvzaq tser-anr nae, nawq nae nawq-euq kuirlaf-anr ghawqshaq gaqnaeq-awr, yawtsaq yawdawr jeq-anr bimawr naeqlaf-eu gar ngar tiqpawf-iq maqgeur nya. Arhu ngar gawqyoeq tiq yoeq taef-aer yur-awr, Yawrdaq lawrbaq-anr can tsaev-euq ma. Aerkhawf, iqnan-aq, ngaq-euq baqmaf nyiq mur birpav loflar-euq mae. Uqshoe-aq, Aqda Miqyaer arlawq, khoerjeq Aqbyaqhaq irtsav-euq Miqyaer-anr tanqshar-awr nae, nar, aqyawf guiqlanq za-euq ma. Miqyaer nawr ngaq-anr guiqlanq bifnaeq laf-euq mae. Ngar heu Yawrdaq lawrbaq nae tsaev ngae-aq, aqjeq anr taef le jeq laer, gawqyoeq tiqyoeq anr taef. Haeqnymr pov uqle ngae-aq, jeqzaq aryar aryar mawr, artanr artanr mawr, nyiq maf birpav nyalar-euq ma laer, tiqdzer dzaq-anr nar, Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmuiq ma. Nawq nae guiqlanq bi keuv naeqlaf-euq mae laer aqyawf Miqyaer-anr jaceuq-eu mae. Deuvzaq 11-anr nae, ngaq-anr ngaq-euq ardov Ersawr-euq aqlaf-anr nae bibuq-ir naeqlaf-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf ngaq-anr deuvsaef-awr, zaq anr-eu aqma-anr khawf deuvsaef lar-eu paq laer, ngar aqyawf-anr guv mir-a. Aqyawf guv-eu nuima khoer maqguv-eu geuf nga laq? Maqguv-eu maqgeuf-a. Maqguv-eu taqgeuf aer sher. Maqguv-eu maqgeuf aer sher. Aqcawq-anr maqaer naeq peuq, aqcawq-anr maqaer naeq shaf lawr khawf, Miqyaer-anr aernaeq-awq. Miqyaer-or, ngaq-anr guv nya. Miqyaer-or, ngaq-anr khanqlanr nya. Haeq Yaqkov, aqyawf ardov Ersawr saeflar gar guv-eu khoer Miqyaer-anr tsafnaeq, Miqyaer-anr dzawrnaeq nga. Yaqkov tiqdzer dzaq-anr aernar, nuinoeq maqtsaq-eu jeq khawf keuq-a siq. Aerkhawf, nuinoeq tsaq-eu khoer anrlar luf-eu mirnae, myaqlar luf-eu mirnae, Miqyaer-anr guiqlanq parshar-euq mae. Deuvzaq 12-anr nae, aqjeq mirnae aernar, nawr heulof-aer aertaq-euq mae. Yawqduq bawni ngar nawq-anr muiqnaeq-awr, nawq-euq zaqdeuq uvdeuq iqmalavshav-euq kharshuif lof-aer gui khawf maqgui jircoer ni bimyaq lar ma. Khoerngae mir, Yaqkov khoergar yaf ngae, aqyawf-euq ardov Ersawr-anr lafsawq bif-eu laer, aqyawf-euq aqlaf-euq lafkhoer anr-eu jeq-anr nae laeqhmq taq-euq mae. Khoerngae tiqjawr, arlawq Miqyaer-anr guiqlanq shar ngae tiqjawr, aqjeq janr nya. Aqyawf Miqyaer-eu nawq-anr taq ma. Nawr sarjax dzaqtaq maeq lawr. Ngaq-euq tsawrhaq bimyaq lar ma laer aer-eu. Ngar shir nar, aqjox par daefle nya, aqjox par myaqlar nya-eu. Daef guiqlanq shar ngae, maqshar laeq nya-eu tiqjeq jav. Miqyaer nae aertaq-euq lof-aer, Miqyaer-euq sarjax yur-awr nae shar nar, shar-eu khoer-aq maqlaeq-ir-a. Yeqsur nae guiqlanq shar maeqnaeq laf-eu shardawq khoerlof shar nar maqlaeq-ir-a, tsaq mae. Aqmeq. Daef teumirnae, haeq Yaqkov arlawq Miqyaer-euq sarjax yur-awr nae Miqyaer-anr sharkhof naeq mae. Nar guiqlanq shar ghaq ngae-aq, nuima taq-eu arcuiv tsaqlar-euq jeq mya. Nyiq maf bir-euq khoer lawr, ardanq bae ngae-aq, tiq maf-anr deuvsaef nar tiq maf caev dzeur ma laer aer-euq khoer-aq, guiqlanq shar ghaq ngae aqjeq laer noeqdov lar nga. Bi deuvsaef-eu maqngeur, ngar ngaq-euq tiq maf khoer-aq, ngaq ardov Ersawr-anr lafsawq yabif nga laer lafsawq laeqhmq lar-euq. Aqjeq-a laer tiqkawv lof-aer dzawgeuf-eu jeq nyiq jeq tiqjeq, guv-eu jeq-euq jaqmyawf-anr maqtawv lerni Miqyaer-anr guiqlanq shar-awq. อย่าเชื่อการโกหกของความกลัว แต่จงอธิษฐานกับพระเจ้า Daef teumirnae, arsaq saqlar ngae-aq, Yaqkov Miqyaer-anr guiqlanq shar-euq khoer, arlawq aqyawf guv mir-a laer Miqyaer-anr aernaeq-euq mae. Jaceuq deuvma 56 deuvzaq 3 aer-eu, ngaq-anr kharguv lar ngae ngar nawq-anr ghoe ma. Tiqkawv lof-aer, ngaq-anr kharguv lar ngae ngar nawq-anr ghoe ma. Khoerjeq nawq-anr laer aer khoer Miqyaer-anr laer aer de. Tiq nyiq smr, ngaq-anr kharguv lar ngae ngar Miqyaer-anr ghoe ma. Aqjeq laer, ngar kharguv lar ngae ngar Miqyaer-anr guv ma. Guv nar mrbanq lar-eu mae. Guv-eu lafkhoer jaqmyawf anr-a. Arlawq teumirnae, guv-eu jaqmyawf-anr taqtawv ler. Guv-eu jaqmyawf-anr tawvler-euq Aqbyaqhaq noeqtaq nya ma laq? Aqyawf-euq miqzaq anqdzaq paq-aer nyiq pov tsaqlar-aq, ardanq bae pov-aq, ardanq bae-eu sanqbof deuvma 12, Irjirtuv jawr-ir ngae sanqpaq Heqlor jawrgar irkeuv ngae, teu aqsur ghaq la aernar, ngaq-euq miqzaq le laer aernar, ngaq-anr saeflar-awr nae, ngaq-euq miqzaq sheuqgeuf lar gar guv-eu mirnae, ngaq-euq dmrma le laer aernaeq nga. Sheuqgeuf khawf tiqjeq maqngeur, ngaq-anr maqsaef lar nar laer aermawf-eu lawq maqsiq-a lawq. Nar khoerpov taef-aer maqngeur, khoerpov nae dzawgeuf mae laer pardur-aq, deuvma 18-eu lafkhoer, sanqpaq Aqbirmaqlaev maqlaev jawr-eu mirtsaq-anr jawr-ir ngae tiqjawr parbi narhaq nga. Teu aqsur ghaq la, ngaq-euq dmrma le. Aqjeq mirnae, guv-eu mirnae, guv-eu mirnae, maqtsaq-eu jeq, jaqmyawf myawf-eu jeq dovlar de. Nawr aqjeq ghae jaqmyawf myawf lar aernar, nawr guv-eu mirnae, nawr guv-eu jeq-anr deuv ghaq nya nar, nuima khaqduq ni ghae nar, dawrcoeni yawtsaq yawdawr ngaeq nya lar mae. Aqbyaqhaq myawf-eu taef-aer maqngeur, Saqlar khawf guv-eu jeq nae bimyawf tawv-aq, aqyawf mawq-ir mirnae zaq maqjawr le nya-eu mirnae, aqyawf khaqdzerzaq-anr maqnyir sheuqnaeq-a arlawq. Teumirnae gar khoer baqda mirnae gardzaq garkawv or armyavni dovlar-euq maqsiq, aqduimaf yadzaw ma lawr arlawq. Khoertaef maqngeur, Irtsav jir-euq guv-eu jeq nae bi ghaq lar. Aqyawf miqzaq anqdzaq paq-aer pyeuflar mae. Sanqpaq Aqbirmaqlaev tiq yawqghaq yawqpar jawrgar par ir ngae tiqjawr, teughaq aqsur ghaq la aernar, aqyawf aqda lof myawf-aq ngaq dur ma le. Arlawq, maqngeur gar bi sheuqgeuf lawq mae arlawq. Teumirnae maqguv-eu jeq teu-aq, jaqmyawf myawf lar-awr nae arlawq, maqtsaq-eu jeq, yawlaeq jeq bimr dovlar. Leqberkav khawf, aqyawf gaq-eu Yaqkov ghaq aqnyir ghaq-anr gaq dzaeq-eu mirnae, aqnyir ghaq guiqlanq biza mawf-eu mirnae, aqyawf khaqdzerzaq Irtsav-anr maershuir shuir-awr nae, Yaqkov-anr Irsawr bi janrgeuf-awr nae, dawq bingaeq ghae naeq-eu khoer noeqtaq nya taef arlawq. Yaqkov jir gmler-awr nae, hae teumirnae, guv-eu jeq-eu baqdanae mrlaeq-eu arlawq. Hae guv-eu jeq anrlar nar, jaqmyawf anrlar, mrbanq mrlaeq-eu jeq cantae le-a arlawq. Teumirnae Yaqkov heupov tiqdzerdzaq-anr aernar, tiqbyan ni jan mae laq, tiqbyan ni shawrjir mae laq aernar, maqshawrjir-a. Aerkhawf tiqdzerdzaq-anr aernar, aqyawf guiqlanq shar-eu siqnya lar-euq mirnae, arlawq, guiqlanq shar-eu khoer-aq, aqdui hawgeuf dzawgeuf paq ghae-a. Aqyawf-anr hawgeuf dzawgeuf paq-aer maqghae ghawqmya jeq anr-a de Yaqkov-euq daefzir. Jaqmyawf maershuir luvgeuf caegeuf-eu khoer arlawq. Aerkhawf guiqlanq shar-eu gar hawngae tiqjawr dzawgeuf aqjeq nga aernar, Yaqkov Miqyaer-euq dawqma sarjax-anr noeqkeuv mae. Aqyawf aqda mawf Aqbyaqhaq-anr aernaeq taq-eu, aqyawf aqda Irtsav-anr aernaeq taq-eu, Miqyaer-or, nawr ngaq-anr khawf aernaeq laf mae lawr laer Miqyaer-euq dawqma sarjax-anr arlawq. Nyiq jeq tiqjeq-aq, aqyawf khoergar oekeuv taq-eu jawr-aq, nawr khaer-eu mirnae ngar oekeuv taq-eu jawr ma. Nawr ngaq-anr hawpir naeqlaf-awq. Nawr ya hawpir mae laer, nawr Miqyaer khaer-eu mirnae oe-euq ma laer siqduq nar, Miqyaer-anr nuijan anrnya mae de. Aqgar jawr aqjeq mr law hawrkhawf. Khoertaef-aer maqngeur, Yaqkov aer-eu, Miqyaer-or, guiqlanq huiqma, nawr hawpir daeflaf mae. Bibaw biza le-euq mae. Khoertaef-aer maqngeur, Miqyaer aernaeq mae. Miqyaer-or, nawr heugar bijawr le-awr nae bijeuq bi of le ma laer aer-eu lof-aer, nawr bipyeuf lar, nawr bibyan lar mae laer. Teumirnae Yaqkov Miqyaer-euq sarjax-anr maqngaer ni, Miqyaer-euq sarjax yur-awr nae, Miqyaer-anr aerkhof naeq-awr nae, ngar ngaq-euq ardov Ersawr guvluf nya, bibuq-ir naeqlaf laer tanqshar-eu mae. Nawr aqgeu jeq-anr guvluf le? Miqyaer-euq sarjax shif tanr jeq dzaeqni, shif par jeq dzaeqni sarjax dzaqtaq mae de. Nawr jan-awr nae cantae-awr nae Miqyaer-anr aernaeq ngae tiqjawr, Miqyaer nawq-anr maeqnaeq laf mae, nawq-anr sheuqghae naeqlaf mae. Teumirnae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq aqjeq laer-a laer, guv-eu jeq-eu jaqmyawf-anr maqtawv lerni, Miqyaer-anr guiqlanq shar-awq. อย่าเชื่อการโกหกของความกลัว แต่จงอธิษฐานกับพระเจ้า อธิษฐานต่อพระเจ้า arlawq. Dawqdaq deuvma 29 deuvzaq 25 aer-eu, tsawrhaq-anr guv-eu jeq-aq, tanrpaf lar-eu lanrju pyeuf-eu mae. Aerkhawf, Ya've Miqyaer-anr ghoe-eu tsawrhaq yabuq-ir taef-a. Arlawq, de khoerjeq tsawrhaq-anr guv-eu teu lanrju pyeuf-awr nae tanrpaf lar. Aerkhawf, guv-eu jeq anrlar ngae Miqyaer-anr ghoe-awq, Miqyaer-anr tanqshar-awq. Khoerngae tiqjawr aqdui yabuq-ir mae. Aqmeq. Nymrpov dzawgeuf smr jeq tiqjeq-anr ir ma. Yaqkov Miqyaer naeq-aer dawqcae cae-eu garkawv-anr tafler-awr nae dzawgeuf smr jeq tiqjeq jeq nga laer aernar, aqcawq naeq-aer tsaqler dzoerler ni gharduq arpoeq bif peuq-awq. จงกล้าจ่ายราคาเพื่อการคืนดีกับผู้อื่น Aqkaq dawq nae tiqpov par-aer ma tiq nyiq smr. Aqcawq naeq-aer tsaqler dzoerler ni gharduq arpoeq bif peuq-awq de. Yaqkov aqyawf-euq ardov Ersawr naeq-aer tsaqler dzoerler ni gharduq lafsawq bifnaeq-eu laer laeqhmq mae. Lafsawq bif-eu khoer-aq, mawrner tiq mawr navnav taef jeq-a laq? Cifmyaef yawr tiq mawr nyiq mawr taef jeq-a laq? Maqngeur-a de. Aqyawf-euq ardov Ersawr naeq-aer tsaqler dzoerler ni gharduq arpoeq bif peuq-eu gar hawngae tiqjawr zanqler paq-aer ghae-a. Irnov tiqkawv lof-aer haw-ir ma arlawq. Khoerjeq Maqtaeq deuvma 5 deuvzaq 24 lafkhoer aertaq, lawr-eu laer ghae-eu jeq lawrduq-eu maeqshi yurtaq yaf-awr, nawq-euq aqyuif aqnyir naeq-aer tsaqler dzoerler ni jeqhu janr-ir-awq. Khoersanr mirtsa ghoflar-awr, lawrnaeq-eu jeq khoer lawrnaeq-awq. Lawr-eu laer ghae-eu jeq aernar, Miqyaer-anr jaceuq-eu laer sheuqghae-eu laer ghae-eu jeq, guiqlanq shar-eu laer ghae-eu jeq, bif-awr damq laer ghae-eu jeq, Miqyaer-euq gar mr-eu laer ghae-eu jeq khoer-aq lawr-eu jeq pyeuf mae. Lawrduq nar aqgeu gar, haegar maeqshi paw laq, maqngeur nar Miqyaer gar mr-eu tiqjeq nav tiqgar nav laq. Nawr Miqyaer-anr tiqjeqpaq mrnaeq-eu laer ghae nar, nawr tiqghaq navnaeq-aer maqtsaq maqdzoer, nuima maqmuiq maqsar, nuima nar nuima baw-eu jeq jav nar, taqmr laer maqaer. Aerkhawf ni mr-eu laer ghae-eu khoer taq yaf-awr nae, aqyuif aqnyir naeq-aer tsaqler dzoerler ghaq-awr nae lar-awr nae mrlar-awq laer Miqyaer aer mae de. Teumirnae ghaq bif mawf nya. Nawr guiqlanq shar-eu laer ghae ngae, sheuqghae-eu laer ghae ngae, nuima maqmuiq maqshawr maqtsaq maqdawr maqtsaq maqdzoer-eu jeq jav nar, lavmuiq-awq, lavshawr-awq, iqbax sharpyaeq-awq. Tiqghaq tirghaq tsaqler dzoerler-awr nae ghoflar-awr nae, nawr yamr-eu jeq khoer yawmuiq paq-aer mrnya taef-a. Arlawq, Dawqdaq deuvma 18 deuvzaq 19 aer-eu, maernmr tiqghaq tov-ir-euq gar nuima bimuiq khoflar-eu-aq, zifdan ni ghae-eu meuq-anr deuvdzaq-eu navmaqtser shaq-awr, maernmr yawkaq caedzaq-eu jeq-aq, sanqpaq-euq nymr-euq larghov ghovkaf-anr dur-eu mae. Aermawf-aq, aqyuif aqnyir maqtsaq maqdzoer ler-eu khoer, bitsaq bidzoer ler aer-eu khoer maqawq-a. Zawr shaq-eu jeq pyeuf-eu mae. Meuq deuvghaq gar dur, ghovkaf kaf taeq taq-eu gar ngawqpan-eu shaq-eu lof-aer zawr shaq-eu jeq pyeuf-eu mae. Maqawq-a, maqawq-a. Yaqkov Ersawr naeq-aer tsaqler dzoerler mawf-eu mae. Aerkhawf maqawq-a. Arlawq, dzeurlaf ngae 20 khof aerghaq byanni aqyawfnyaf nuima lafkhoer nuima narnar-aer, nuima bawbaw-aer, nuima maqsar ni jav-euq khoer, bitsaq bidzoer ler aer-eu khoer-aq, maqawq-a. Arlawq, Dawqdaq deuvma 18 deuvzaq 16 tiqkawv laer tiq nyiq smr, lafsawq bif-eu-aq, lafsawq bif-eu ghaq-anr garma pannaeq-awr, yawhuiq yawmanr tsawrhaq-euq maeqshi sheuqghae lef nya-eu mae. Tiqgar navnav lafnmq nmq-eu-aq laer aertaq de, lafsawq hawr-eu lafnmq nmq-eu aqjeq-anr beugar ir-a aernar, yawtsaq yawdawr yawmuiq yawshawr nuima taq-eu tsaq-eu maqtsaq-eu gar nae khawf ir nya-eu mae. Arlawq, yawmuiq dzerdzaq-anr nae aer ma lafsawq pyeuf. Aerkhawf, maqtsaq maqdawr-eu jeq lafkhoer mr laer nar, lafnmq nmq khawf pyeuf nya de. Teumirnae aqdui lafnmq maqtaq nmq, aerkhawf lafsawq bif-eu yawmuiq taef-a. Aqmeq. Tsaqler dzoerler ni gharduq arpoeq bif peu. Arlawq, haegar dzawgeuf smr jeq tiqjeq aqjeq-a laer tiqkawv lof par aer ma tiq nyiq smr, aqcawq naeq-aer tsaqler dzoerler ni gharduq arpoeq bif peu-awq. Ardanqbae sanqbof deuvma 32 deuvzaq 13-anr nae gui ghae ma. Khoerngae mir Yaqkov khoergar yaf ngae, aqyawf-euq ardov Ersawr-anr lafsawq bif-eu laer, aqyawf-euq aqlaf-euq lafkhoer anr-eu jeq-anr nae laeqhmq taq-euq mae. Cifmyaef cifma 200 mawr, cifmyaef cifbuq 20 mawr, yawr aqma 200 mawr, yawr aqbuq 20 mawr, lawtawzaq anr-eu aqcoer bidawr luf-eu lawtaw aqma 30 mawr, mawrner mawrma 40 mawr, mawrner mawrgaw 10 mawr, manq tanqlav aqma 20 mawr hawr-eu, manq tanqlav aqbuq 10 mawr. Armyav mawr byan jeq nga. Sawr kuiq haw sher. De irnov armyav mawr nga laer ngar narhaq haw ma de. Yawcuiv nga laq, mawrner tiq mawr navnav taef nga laq. Ngar aernaeq nya, heu jeqzaq heu 500 mawr dzaeq-a. Yaqkov aqyawf-euq ardov Ersawr naeq-aer tsaqler dzoerler ni gharduq arpoeq bif peuq nga laq. Arpoeq bif peuq nga, arlawq arnavni bif peuq nga, maeqhu par par gui ghae ma. Khoernar, jeqzaq khoerdeuq armaf armaf-aer aqyawf-euq kuirlaf deuq-euq aqlaf-anr anaeq-awr, aqyawf-euq kuirlaf deuq-anr aernaeq-eu, Nawmaf tiq maf tirmaf arkaq bican kar-awr nae ngaq-euq maeqhu ir ghae-awq. Aqcawq-euq maeqhu can-eu ghaq-anr khawf dawq heulof-aer bif-eu mae. Ngaq-euq ardov Ersawr nawq-anr tanqpuq-awr, nawq-anr, Nawq-euq yawsanr aqsur ghaq la? Aqgar ir-eu laer ghae-eu le. Nawq-euq maeqhu can-eu jeqzaq teudeuq aqsur ghaq-eu la laer narhaq lar nar, Nawr heulof-aer aerkhof naeq-awq. Nawq-euq kuirlaf Yaqkov-euq mae. Ngaq-euq sanqpaq Ersawr-euq gharduq sharlaf-eu lafsawq mae. Aqyawf ghaq khawf, ngamaf-euq maeqnan paw oeluf-eu mae. Khoernar, nyiq ghaq tiq ghaq, smr ghaq tiq ghaq hawr-eu jeqzaq baqmaf-euq maeqnan canluf-eu yawqghaq navluf-anr dawq bif-eu. Nawmaf khawf, Ersawr-anr tanqpuq ngae, yawqghaq navluf aqyawf-anr khoerlof-aer aernaeq de. Khoeruqtaf, nawmaf heulof-aer khawf aernaeq-awq. Nawq-euq kuirlaf Yaqkov khawf, ngamaf-euq maeqnan paw oeluf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf aer-eu, Ngaq nae maeqhu paw bif ghae-euq lafsawq heudeuq-euq baqdanae, aqyawf nuima sarlar taef-a. Khoernar, ngar aqyawf-euq myavpyawq-anr yamawr ngae, aqyawf ngaq-anr hageuf naeqlaf baw-anr. Khoermirnae, lafsawq-aq, aqyawf-euq jeqhu bi ir ghae-awr, khoerngae mir aqyawf-euq mawrdo-aq, jawrnaq mrduq-euq lafkhoer yaf-euq mae. Jeqzaq khoerdeuq maeqhu paw bi ir ghae-awr nae, armyav, heumyav maf heumyav mur nyiq mur smq mur bi ghae-awr nae, Ersawr narhaq lar ngae, aqsurghaq aqjeq-a, aqgar irluf le laer aernar, hae, jeqzaq heudeuq-aq, nawq-euq zaqkhav Yaqkov nae nawq-anr lafsawq lof-aer bifnaeq-eu mae. Ngamaf-euq yawsanr Yaqkov khawf narkhan paw nawq-anr dzoerle-eu laer oeluf-eu mae laer aernaeq-awq laer maeqganr naeq-awr nae bi ir ghae nga. Teumirnae, Yaqkov aqyawf Ersawr-anr tsaqler dzoerler mawf-eu mirnae, aqyawf lafsawq bif peuq-eu mae. Tiqkawv lof par gui ma, dzawgeuf smr jeq tiqjeq tiq nyiq smr. Aqcawq naeq-aer tsaqler dzoerler ni gharduq arpoeq bif peuq-awq. จงกล้าจ่ายราคาเพื่อการคืนดีกับผู้อื่น Hae, aqyawf-euq nuima lafkhoer aqjeq laer aer-a laer, Ardanqbae sanqbof deuvma 32 deuvzaq 20, ngaq nae maeqhu paw bif ghae-euq lafsawq deuq baqdanae, aqyawf nuima sarlar taef-a. Khoernar, ngar aqyawf-euq myavpyawq-anr mawr ngae, aqyawf ngaq-anr hageuf naeqlaf baw-anr, arlawq, aqyawf yawduq maqbaw nga siq baw-anr, aerkhawf hageuf naeqlaf dur laer, arlawq, aqyawf arpoeq bif peuq-eu khoer, arlawq. Yaqkov deuvma 2 deuvzaq 21 nyiq smr, maqshar noeq nya-eu tsawrhaq deuq-or, mr-awr shar-eu jeq maqanr-eu nuijan-aq, tiqjeq-iq gardanr maqtsoeq nga laer nawr siqnya mawf mir-a lor. Hae, aqcawq nae tsaqler dzoerler ni arpoeq ya bif peuq mae laer aer-eu teu, teulof-aer jan khawf jan-eu taef-aer maqngeur, mr ma laq? Yaqkov teulof jan-awr nae teulof-aer mr-euq mae. Yaqkov-euq lafsawq aqjeq jeq ngar laer, cifmyaef cifma 200 mawr, cifmyaef cifbuq 20 mawr, yawr yawrma 200 mawr, yawr aqbuq 20 mawr, zaq anr-eu lawtaw 30 ma, mawrner mawrma 40 mawr, mawrner mawrgaw 10 mawr, manqtanqlav ma 20 mawr, manqtanqlav aqpoer 10 mawr. Heugar taef-aer hawnar, 550 mawr-a de. 550 mawr aerkhawf, nanqmyaq tiq hmq-aq nyiq myav anr-a aer, aqgeu hmq-aq aernar, haeq hmq ngaq, zaq anr-eu lawtaw ma 30 ma. Teumirnae heu armyav mawr byan nya? 60 mawr lawr. Lawtaw ma 30 mawr lawr. Lawtaw zaq 30 mawr lawr, 60 mawr. Teumirnae dawqtawvluf 580 mawr de. Teumirnae uqshoe aertsaq nya lawnmr-aq pyur bif laer ghae lawq ma, maqaer tsaq nya. Ngar aertsaq nya-euq mirnae ngar ya yurtaq nga. De, arpoeq bif peuq nga laq? Yaqkov aqyawf ardov Ersawr naeq-aer tsaqler dzoerler ni gharduq arpoeq bif peuq nga laq? Arpoeq bif peuq nga. Nawr lawr nae arnavni bif peuq le. Ngar hawqbyawr lawrnaeq le. Mawrner lawnmr cifmyaef khawf tiq mawr maqya zeur naeq dan-aq siq tiq ghaq-iq. Aerkhawf hawqbyawr lawnmr heumyav ghaq-anr lawrnaeq-awr nae tsaqler dzoerler ma. Ngar guiqlanq dawq tiqpur maeqler, maeqler nae ghofle nar dawq gaq khof le-aq, heupov bi lar law teu. diqsaef dzae le laer aer-a jeq. Ngaq-anr guv-ir mae, maqpar yale mir-a ma-aer teu-aq. Janlar mawf-eu heumyav zawf jawr lawkhoer-aq, ngaq nuima lafkhoer noeq-eu. Aerkhawf tiqnan keuvlar ngae Miqyaer ngaq-anr maeqnaeq laf. Yale mae. Arjawrle Miqyaer-awq ngaq-anr diqsaef le laer aer-a jeq. Nar khoermirnae, Miqyaer ngaq-anr bi noeqdov laf. Kaqmur, siqloer, shaqjir 2 kilo, ngaq-anr diqsaef le laer aer-eu khoerghaq, nymr dawrcoeni le ma, yawqgar yawqma ir-aq, yawqgar yawqma naqler nae. Ngar le mawrnya laer, haer, saqlaq lardov nae can nga lawr. Diqsaef lar ma, aer guv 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 ciqcir le-aq, maqngeur nga maqngeur. Lar lar lar, irkanr dav lar. Lafsawq khoer par zanya lar ma dzaeq, laqkhaq par caer saef mae. Nar yawmuiq par hageuf naeqlaf-awr nae, arsaq saqlar ngae-aq, khoer pu jawr-eu tsawrhaq khawf Miqyaer jawr paw ghoflar de. Nawr tsaqler dzoerler bif peuq ma laq? Tsaqler dzoerler ni gharduq aryamq bif peuq-awq. Hawqbyawr le peuq-awq. Nuinanq nuiyu anr peuq-awq. Nuima huiq-eu jeq bidzae peuq-awq. Nuikhanr taqyaf peuq-awr nae tsaqler dzoerler peuq-awq. Haegar dzawgeuf smr jeq tiqjeq tiqpov par aer ma tiqnyiq smr. Aqcawq naeq-aer tsaqler dzoerni ni gharduq arpoeq bif peuq-awq. Arlawq, dzawgeuf oeq jeq tiqjeq ir ma. Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq de. Yaqkov Miqyaer naeq-aer dawqcae cae-eu garkawv-awr nae dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq tiqkawv lof tiqnyiq smr. Aqdui Miqyaer-anr dawq ghaq-euq nar, maqdawq ghaq nya-eu tiqjeq-iq maqpar jav. Aqjeq laer? Aqdui Miqyaer-anr dawq ghaq-euq nar, maqdawq ghaq nya-eu tiqjeq-iq maqpar jav. ถ้าเราปล้ำสู้กับพระเจ้าแล้ว ไม่มีอะไรที่เราสู้ไม่ได้ De, teumirnae, aqjox-aer Miqyaer dawq-eu laer aer laf. Ngaq-anr yaerbof heu guimawr baebae ngae, aqjox dawq peuq, aqjox dawq khmq-eu laer. Aerkhawf taqtaeq siq, arlawq, dawqtsuif aqjox javlar laer, arlawq lawr ur-ir ma. Jaceuq deuvma 18 deuvzaq 26-anr aqjeq laer aer laer, nuima shawr-eu tsawrhaq-anr nawq-euq nuima shawr-eu gar bimawr-awr, nuighof baw-eu tsawrhaq-anr nawq-euq yawghof jeq bimawr-eu mae. Arlawq, Miqyaer-aq aqjeq laer, nuima yawshawr tsawrhaq-anr aqyawf yawshawr ma laer bimawr-awr, nuima yawghof tsawrhaq-anr aqyawf-euq yawghof bimawr ma laer Miqyaer-euq dawq pyeuf mae. Aqjox nga laer aernar, haeq Miqyaer aqyawf yawf panmaeq-eu gar hawngae tiqjawr te. Aqbyaqhaq-anr aqjox panmaeq naeqlaf aernar, Aqbyaqhaq khoerba urlav meuq-anr nae lardov-awr nae mirkhanq-anr dovlar-awr nae, mirkhanq-anr can-eu tsawrhaq nga. Mirtsaq-anr daqyan lof-aer can-eu tsawrhaq nga. Khoermirnae, Miqyaer Aqbyaqhaq jawrgar oe ngae, daqyan lof-aer mirkhanq-anr can-eu tsawrhaq lof-aer oermawr-aq, mqtav ghaqkhaer smr ghaq aqyawf jawrgar oe-awr nae aqyawf hawqbyawr bi lavdawv-awr bidzaq-awr nae, Sawrdoq meuq hawr Gawrmurlav meuq-anr yarkhaq dar-ir ngae tiqjawr, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr mirkhanq-anr can-eu tsawrhaq lof-aer นักเดินทาง lof-aer bimawr le-aq. Aqjeq mirnae aernar, Aqbyaqhaq mirkhanq-anr can-eu tsawrhaq pyeuf-eu mirnae. Hawr nae, Yorsuv-anr noeqtaq nya ma laq? Yorsuv-aq, Morseq-eu guirdzoeq aqda, guirdzoeq aqda. Nar, Yorsuv sheuqghae lar ngae, Miqyaer Yorsuv-anr aqjox panmaeq naeq-a aernar, Yorsuv jawrgar guirdeuv maeqtsoeq dm taq-awr nae dovle-aq, aqyawf yawf Yorsuv-anr panmaeq naeq le-eu. Khoerngae Yorsuv narhaq naeq-a, Nawr aqgeu paw pyawq le? Ngaq-euq paw pyawq le laq? Maqngeur. Nga'maf muir-eu deuq paw pyawq le laq? Maqngeur laer aernaeq-a. Haer, ngaq-euq paw pyawq khawf maqngeur. Ngaq-anr muir-eu deuq paw pyawq khawf maqngeur ma-iq. Aqjox pyawq, aqgeu paw pyawq le laer siqlar ngae-aq, Miqyaer-aq, khoerghaq heughaq paw pyawq-eu maqngeur. Yawqghaq navluf aqyawf jawr paw bipyawq lar mawf-a. Aqmeq. Mirnae aerma, Miqyaer Yorsuv-aq guirdzoeq aqda tiq ghaq lof-aer bimawr le-aq. Hawr nae, Yaqkov-anr lawr nae, Yaqkov laer aer-eu teu-aq, lugeuf-eu caegeuf-eu dawq ghaq-eu laer aermawf nga. Teumirnae, Yaqkov-anr aqjox panmaeq naeq le nga. Dawq ghaq-eu tiq ghaq lof-aer. Teumirnae Yaqkov-anr dawq le mae. Aqdir aernar, Yaqkov nae dawq ler-eu maqngar de. Dovle-awr nae Yaqkov-anr dawq le-aq de. Haegar dawq ghaq-eu laer aer ngae, dawqtsuif nyiq jeq anr-aq, dawq-awr nae ghaqler-eu hawr-eu yadawq-eu สอบได้กับได้สอบ durler mae laq? Arlawq, sanqbof narhaq nya-euq hawr-eu ya narhaq-euq maqdur ler-a. Teumirnae aerkhawf haegar dawqtsuif nyiq jeq anr-eu, dawqtsuif nyiq jeq luf jav mae. Yaqkov Miqyaer-anr dawf ghaq-euq, Miqyaer-anr yadawf-eu nar, Miqyaer-anr dawf ghaq nya mae laq? Tiqdzerdzaq-anr nar, dawf ghaq mae laer boftaq de yaerbof lafkhoer. Aerkhawf dawf ghaq-eu khoer aqjox dawf ghaq la aernar, Miqyaer nae bidawf ghaq-euq, Miqyaer nae bidawf ghaq-eu khoer-aq ghaqler-eu jeq pyeuf-eu mae. Arcuiv yawzanq-anr dur nya arlawq. Aerkhawf sharnoeq haw-ir de. Kalizaq yawghanr yawghae yawtsaev yawlaev baqdanae ghaqkhav-eu Kalizaq laer maqngeur-a. Kalizaq ghaqkhav-eu Kalizaq Miqyaer nae bi ghaqler-euq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq mr-eu nuinanq nuiyu anrlar-awr nae Miqyaer nae bi ghaqler-euq tsawrhaq, ghaqler-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae. Aqmeq. De teumirnae, haegar maeqhu paw gui ghae ma. Yaqkov Miqyaer naeq-aer dawf-eu, Miqyaer Yaqkov-anr dawfle-euq. Ardanqbae sanqbof deuvma 32 deuvzaq 22-anr nae maeqhu paw. Khoerngae mir Yaqkov tur-awr, aqyawf-euq miqzaq nyiq ghaq, aqbur zaqkhav nyiq ghaq hawr-eu zaqyo 11 ghaq sheuq-awr, Jaqbov lawrgawv-euq tsaevdaq-anr tsaev-euq mae. Aqyawf aqyawfmaf-anr sheuqtsaev-euq mae. Aqyawfmaf lawrgawv-anr bi ir tsaev dzeur-euq nar, aqyawf jav-eu, aqyawf jav-eu jeq khawf bi yur tsaev ghae-euq mae. Arlawq, Jaqbov lawrgawv laer aernar, Yawrdaq lawrbaq nanrma dovkhaeq paw jav. Arlawq, Jaqbov aernar aqjeq laer aermawf laer siqnya ma laq? Jaqbov aernar, dawf-eu laer aermawf nga. Dawf-eu lawrgawv-anr dawfle nga Miqyaer arlawq. Teumirnae, heugar oekeuv-awr nae, aqyawf-euq tsawrhaq aqyawf-euq paeqzaq deuq-aq bi ir tsaev ghae-awr nae aqyawf-aq narkhan paw jawryaf nga aqyawf tiq ghaq taef arlawq. Deuvzaq 24-anr nae, khoernar, Yaqkov aqyawf tiq ghaq taef-aer jawryaf-euq mae. Khoerngae, tsawrhaq tiq ghaq oe-awr, mq byalar ngae keuvni aqyawf naeq-aer dawqcae caele-euq mae. Khoerngae, tsawrhaq tiq ghaq, tsawrhaq nya ma-iq, khoerjeq Horseq sanqbof-aq mqtav ghaqkhaer dawfle-a laer aertaq. Nar ir ir haw ngae tiqjawr-aq, dawfle-euq teughaq tsawrhaq taef-aer maqngeur, Miqyaer pyeuf nga laer khawf parmawr lar. Tov mar aqjeq-a deuq, tsawrhaq-a laq, mqtav ghaqkhaer-a laq, Miqyaer-a laq, tsaqjir mae. Sanqpaq Yeqsur-aq, shiqshaq pi-awr tsawrhaq lof-aer daefle-eu taef. Aerkhawf, tsawrhaq taef maqngeur-a, Miqyaer khawf pyeuf-eu mae. Aqmeq. Aqdir tsawrhaq pyeufle-awr marmarni Miqyaer pyeuf-eu mae. Hae yaerbof yawoer-eu lafkhoer nae Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer laer aertaq gar, Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav maqdaef le minav-aer, aqyawf-awr yawf panmaeq-awr nae bimawr le-euq jeq pyeuf-eu mae de. Teumirnae, Yaqkov aqsurghaq naeq-aer dawflaf aernar, tsawrhaq khoerghaq aqsurghaq Miqyaer, Miqyaer khoerghaq mqtav ghaqkhaer, mqtav ghaqkhaer, Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer khoerghaq aqsurghaq la aernar, yawluiv luiv-aer ya aernar, Sanqpaq Yeqsur nae, Sanqpaq Yeqsur nae-aer aqyawf yadawf-euq mae laer dawqtsuif khoerlof dovlar arlawq. Deuvzaq 25-anr dawqcae caeluf ngae, tsawrhaq khoerghaq Yaqkov-anr maqdawf ghaq nya luf-a laer yasiq ngae, aqyawf Yaqkov-euq shaqpyaq khaef-anr toeqciv-awr, Yaqkov-euq shaqpyaq myav lavpuir naeq-euq mae. Khoerngae, tsawrhaq khoerghaq aer-eu, Mq byalar-euq nga. Ngaq-anr pyaeq-awq. Nawr ngaq-anr dawq ngaeq maqghae naeqlaf khoerkeuvni, ngar nawq-anr maqpyaeq laer aernaeq nga arlawq. Teumirnae dawqdawq-aer uqcif mirlanr ni dawq bya laer aertaq beu-a gar, byalar, mq byalar ngae keuvni aqyawf naeq-aer dawqcae cae-euq mae. Maeqhu par gui ghae ma. Deuvzaq 27-aer nae, khoerngae, tsawrhaq khoerghaq narhaq-eu, Nawq-euq tsawrmyanr aqjeq laer kur-eu le? Ghoer maqnarhaq ni dawqdawq cae nya arlawq. Dawq ghaq nae taef-eu, narhaq naeq ngaq khoerjeq gar dawfle-eu khoerghaq lawr, nawq-eu tsawrmyanr aqjeq laer le laer. Aqyawf aer-eu, Yaqkov laer kur-eu ma. Haiq tiqpov par gui par ma. Khoerngae, tsawrhaq khoerghaq narhaq-eu, Nawq-euq tsawrmyanr aqjeq laer kur-eu le? Aqyawf aer-eu, Yaqkov laer kur-eu ma. Yaqkov aqyawf da nae narhaq ler-eu, nawr aqgeu ghaq le heu laer nar, ngar huqbaw zawqyo oesanr ma laer myawf khawf aqyawf da. Heupov Yaqkov mqtav ghaqkhaer-anr myawf ngaq laq? Maqmyawf-a. Yaqkov laer aernar, aqshuir laer khawf aermawf, armyawf laer khawf aermawf. Aqshuir aernar, shuir-anr aer mae laq? Pyur shuir-anr aer mae laq? Yawshuir yawner yawshuir khoer aer mae laq? Shuir laer aernar, aqjeq aermawf-aq? Maershuir aermawf-aq? Armyawf khoernar, mqmyawf myawf gar aer mae laq? Aqjeq gar aermawf nga? Jaqmyawf laer. Aqjeq laer aer nga, nymrpov-aq, yawqghaq yawq maqpar geuf-a. Aqyawf aqyawf geuf mae. Ngar maershuir shuir-eu khoerghaq ma. Jaqmyawf myawf-eu khoerghaq ma. Ngar shuir-euq ma, myawf-eu ma. Teumirnae Miqyaer narhaq-eu-aq, aqyawf-euq tsawrmyanr maqsiq nya-eu mirnae maqngeur-a de. Miqyaer Yaqkov-anr siqnya mae laq? Aerkhawf Yaqkov mae, yawqha-anr yawqha maqsiq nyani pyeuf-ir taq-euq dzeurlaf ngae-a, Ersawr geuf-eu. Nar nymrpov-aq, Ersawr maqgeuf ni, yawqha yawqha geuf. Nawr jaqmyawf maqanr ni aqjox ghae le laer hageuf coer ma laq, hageuf peuq ma laq? Miqyaer-euq maeqshi hageuf peuq-awq de, hageuf coer-awq. Miqyaer siqnya taq-a. Nawq-anr narhaq luf-a Miqyaer. Nawq-euq tsawrmyanr aqjeq laer le? Nawr aqsurghaq le? Nawq-euq nuima lafkhoer khar anr-eu jeq, nawq nae zaftaq-eu jeq siqnya jir ghaq-anr aernaeq-awr nae, haeq heugar mae, ardanq baepar-euq Yaqkov-euq daefzir. Dzeurlaf ngae Beqdeqlar-anr yamawr-euq khoer-aq, Miqyaer aqyawf nuima-anr toeqciv-aq. Aerkhawf haeq heugar Miqyaer aqyawf-euq mawrdo-anr toeqciv-awr, aqyawf-euq daefzir-anr toeqciv-awr nae, dzeurlaf ngae-aq mrshawr-eu jeq za mae. Haeq heugar Yaqkov lavshawr-eu jeq za, deuvzaq 28-anr gui ghae ma. Khoerngae, khoerghaq aer-eu, Aqkar nar, nawq-euq tsawrmyanr-aq, Yaqkov laer maqngeur-eu, Irsaqleqlav laer yakur taef-a. Aqjeq mirnae aernar, nawr-aq, Miqyaer naeq-aer hawr-eu tsawrhaq naeq-aer dawqcae cae-awr dawq ghaq-euq mae. Yaqkov laer aernar, tsawrhaq naeq-aer dawq-eu maershuir shuir-eu jaqmyawf myawf-eu nar, aerkhawf Irsaqleqlav laer aernar, leqlav eqlav teu-aq Miqyaer laer aermawf nga. Irsaqleq laer aernar, dawq-eu laer aermawf nga. Miqyaer naeq-aer dawq-eu laer. Teumirnae Miqyaer naeq-aer dzoeq-eu, Miqyaer naeq-aer uvlanr-eu, Miqyaer-euq dzoeqda laer khawf dawqtsuif ghawqmya jeq yur nya arlawq. Zawr muiq-eu dawqtsuif mae. Haeq khoerjeq Irsaqleqlav tsawrhaq garkawv heukawv-anr yawqkawv yawq navmaqtser, garkawv heukawv jamyaq naeq dzaeq nga jeq. Aqjeq mirnae aernar, garkawv heukawv-aq, aqyawfmaf Irsaqleqlav laer kur-eu teu aqjeq mirnae Irsaqleqlav laer kur-eu la laer dovlar ni lawr. Haeq siqlar ngae-aq, Irsaqleqlav laer kur-eu teu aqjeq aqgar gar nae kur-euq nga. Aqsurghaq-anr nae kur-euq nga. Yaqkov-anr nae Irsaqleqlav, jaqmyawf myawf-awr maershuir shuir-eu ghaq, Miqyaer naeq-aer dzoeq-eu, Miqyaer naeq-aer uvlanr-eu ghaq pyeuflar-euq mae laer. Teumirnae haeq, Miqyaer aqyawf-anr nawr-aq Yaqkov laer maqpar ngeur mae, Irsaqleqlav laer mae de laer aernaeq-euq mae. Deuvzaq 29-anr, khoerngae Yaqkov aqyawf-anr narhaq-eu, Ngaq-anr nawq-euq tsawrmyanr aernaeq laf-awq. Khoerghaq aer-eu, Nawr aqjeq ghae-eu ngaq-euq tsawrmyanr-euq garkawv narhaq-eu le. Khoernar, khoergar jawr nae Yaqkov-anr dawq ngaeqghae naeq-euq mae. Arlawq, arsaq saqlar ngae-aq, aernaeq-awr nae bi noeqtaq nya-eu navmaqtser-aq, puq haw mawr haw-awr nae, arsaq saqlar ngae-aq, Yaqkov Miqyaer-euq tsawrmyanr siqnya lar mae. Nymq-mr aernaeq nae-aq, maqnoeqtaq jir nya. Yahweh Yireh laeqhmq lavsav Miqyaer, Yahweh Shalom nuisar bif-eu Miqyaer, Yahweh Rohi yawrbo lof-aer bosav naeq-eu Miqyaer, Yahweh Nissi parloq parlaer pyeuf-eu Miqyaer, aernaeq jir nae-aq, maqnoeqtaq nya. Aerlaw hawrkhawf, haeq gar za-euq heujeq-anr nyaeftaeq taq-awr nae nuijan anrlarni, haeq gar Yaqkov Miqyaer naeq-aer dawq ghaq-awr nae, haeq heu ngae tiqjawr heu-euq baqda mirnae, Yaqkov guiqlanq za-awr Yaqkov maqdawq ghaq nya-eu tiqjeq maqpar jav-eu. Nawr Miqyaer naeq-aer dawfluf ma laq? Miqyaer naeq-aer dawf-eu laer aqjeq jeq-anr aernya la aernar, guiqlanq shar-eu teu Miqyaer naeq-aer dawf-eu jeq pyeuf-eu mae de. Miqyaer jaceuq-eu teu Miqyaer naeq-aer dawf-eu jeq pyeuf-eu mae. Yaerbof gui-eu teu Miqyaer naeq-aer dawf-eu jeq pyeuf-eu mae. Maqawq ya, haeq nawr uqcif mirlan-aer guiqlanq shar haw ma laq? Yaerdawq gui haw ma laq? Aqyawf naeq-aer cawqcawq-eu jaceuq-awr guiqlanq shar-eu aryamq zmq haw ma laq? Yaqkov heupov puq haw mawr haw-awr nae, heupov taf nar Yaqkov-euq daefzir siqlar siqlar-aer muiqdav lar, siqlar siqlar-aer parlar gar yamawr-a de. Teumirnae aqdui khawf Miqyaer naeq-aer yadawf nya. Miqyaer naeq-aer dawf-eu, Miqyaer-anr dawf ghaq-eu tsawrhaq maqdawf ghaq nya-eu tiqjeq maqpar jav. Teumirnae dzawgeuf oeq jeq tiqjeq aqjeq-a laer, aqdui Miqyaer-anr dawf ghaq-eu nar, maqdawf ghaq nya-eu tiqjeq maqjav. Arlawq, 2 Gawrliqtu deuvma 12 deuvzaq 9 tiq nyiq smr, ngaq-euq guiqlanq yawdzanr nawq-euq gharduq lof mae. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaq ghaq baq-eu tsanr-anr ngaq-euq ghaq byanlar taef-a. Khoermirnae, Kali-euq baoq ngaq-anr joeshmr-awr javnya ni, ngar ngaq-euq ghaq baq-eu garkawv laqkhaq caertavni khanqsaer jaev mawf mir-a. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, aqdui Miqyaer-euq maeqshi ghaq baq nar, Miqyaer-euq ghaq za-awr nae, aqdui ghaq baq ngae, Miqyaer-euq ghaq anrlar mae. Aqdui ghaqkhav ngae lawr, yawqha nuikhanr geuf ngae, yawqha nuinoeq geuf ngae, Miqyaer-anr maqghoe ngae, haeq khoer mae, ghaqkhav-eu maqngeur-a. Khoer-aq ghaq baq-eu jeq pyeuf-a. Arlawq, hae, Yaqkov tsawrmyanr yawshuif za mae. Yaqkov maershuir jaqmyawf laer aer-eu khoer, Irsaqleqlav laer aqyawf taef-aer maqngeur dzeurlaf ngae, Aqbyaqhaq khoer, Aqbyaq laer-aq, Aqbyaq laer aer-eu khoer-aq, gorca ni ghae-eu aqda laer aer-eu khoer, Aqbyaqhaq nar mirkhanq-eu tsawrjeuq tsawrca-euq aqda laer myanrpar-aq, arlawq, myanrpar-euq khoer myanr muiqdzaeq mir-a. Arlawq, Saqlar dzeurlaf ngae Saqlaer laer kur-a. Arlawq, sanqpaq-euq zaqmiq aer-eu khoer, sanqpaq ma laer aermawf nga. Arlawq, Beqtuvluv laer aer-eu khaqlo laer aermawf-a. Aerkhawf dzeurlaf ngae aqyawf tsawrmyanr Sirmoq laer kur-a. Sirmoq laer aernar narhaq-eu maqngeur nar naqbawr laer aermawf-a. Khargaq lar-eu jeq can tae-eu pyar shuq ni arpaf paf kuq lof-aer. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer khaqlo lof-aer ziflarni Beqtuvluv laer myanrpar naeq-a. Pawrluv dzeurlaf ngae aqjeq laer kur-a? Sawrluv laer kur-a. Sawrluv laer aer-eu khoer-aq, khaer-eu ghaq yawhuiq ghaq laer aermawf-a. Sawrluv laer de, sanqpaq Sawrluv khoer yawhuiq ghaq khaer-eu ghaq laer aermawf-a. Aerkhawf Pawrluv aer ghaq yawtir ghaq aermawf-a, yawnyir ghaq laer aermawf-a. Teumirnae, Miqyaer-euq lafkhoer ghaq baq-awr Miqyaer-anr ghoe nar, haeq khoer mae. Miqyaer daefzir lavmuiq naeq-eu lavpar naeq-eu de, nawq-euq tsawrmyanr aqjeq laer kur-eu le? Aqjeq laer kur-eu law hawrkhawf kurpar nya taef-a de. Haegar aqduimaf naeq-aer jawr-eu heumyav ghaq kurpar taq mae. Arlawq, yawmuiq mae. Nawq-euq tsawrmyanr khawf par maeq de. Aqjeq laer par-aq? Kalizaq, Miqyaer-euq zaq. Aqmeq. Teumirnae, haeq teu mae. Miqyaer-anr ghoe ma. Miqyaer-anr aqyawf-euq zaq bipyeuf lar-awr, aqyawf nawq-euq Miqyaer pyeufle ghaq-euq mae. De teumirnae, haeq heu aqdui ghaq baq ngae, Miqyaer-euq ghaq khav-eu jeq yamawr-eu mae. Arlawq, de Yaqkov aqshuir armyawf laer kur-eu khoer, Irsaqleqlav laer kur par-aq. Irsaqleqlav laer nar aqjeq aermawf-a laer, Miqyaer naeq-aer dawf-eu, Miqyaer nae dawf ghaq-eu, Miqyaer-anr dawf ghaq-eu, Miqyaer naeq-aer dzoeq-eu, Miqyaer naeq-aer uvlanr-eu laer. Teumirnae iqnan keuvni de, Irsaqleqlav mirkhanq jav, Irsaqleqlav tsawrjeuq jav, khoer-aq aqgeu gar nae oe-euq nga aernar, Yaqkov-euq zaq 12 ghaq, zaqyo 12 ghaq khoer-anr nae jeuqle ovle-awr nae, arlawq, Miqyaer guiqlanq bikeuv-euq mae. Hae, Yaqkov Miqyaer-anr dawf ghaq-eu mirnae, Miqyaer nae dawq ngaeqghae naeq-awr aqyawf guiqlanq za-euq mae de. Nar tsawrmyanr myanrpar naeq-eu teu aqjeq laer aermawf-a aernar, ardanq baepar-eu gar aermawf nga. การเริ่มต้นใหม่ arlawq, yawshuif baepar-awr, daefzir yawshuif, arpyar yawshuif, arlawq, noeq-eu sawr-eu mr-eu shar-eu yawshuif. Hae dzeurlaf ngae, Miqyaer-anr maqtanq puq ngae, Yaqkov aqyawf-euq gharduq taef-aer sharnoeq-aq, aqcawq-eu khoer aqyawf-euq bipyeuf larni aqjox luvgeuf paq nga. Aerkhawf Miqyaer-anr tanqpuq-awr nae, hae, aqyawf aqcawq-eu gharduq daef-eu aqcawq-anr guiqlanq pyeuf-eu laer sharnoeq nya lar-euq mae. Arsaq saq-eu dzawgeuf-eu jeq-anr ir ma. Miqyaer naeq-aer dawqcae cae-euq Yaqkov-euq garkawv arlawq. Miqyaer-anr tanqpuq-eu tsawrhaq aqcawq-anr maqguv ni dzoer peuq-eu mae. คนที่พบกับพระเจ้าแล้วกล้าเผชิญหน้ากับผู้อื่น Khaqdawq nae tiqpov paq-aer ma tiq nyiq smr. Miqyaer-anr tanqpuq-eu tsawrhaq aqcawq-anr maqguv ni dzoer peuq-eu mae. Aqmeq. Dawqdaq deuvma 29 deuvzaq 25 aer-eu, tsawrhaq-anr guv-eu jeq-aq, tanrpaf lar-eu lanrju pyeuf-eu mae. Aerkhawf, Ya'we Miqyaer-anr ghoe-eu tsawrhaq yabuq-ir taef-a. 2 Tirmorseq deuvma 1 deuvzaq 7 tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr. Miqyaer aqdui-anr guv-eu nuima saflar bifnaeq laf-euq maqngeur-a. Aerkhawf, baoq anr-eu, gaq-eu hawr-eu, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu nuima saflar bifnaeq laf-euq mae. Aqdui Miqyaer zaqdeuq guirdeuv yadeuv, guirdeuv khaeq smr khaeq smr pyawq jav. Tiq, naef saqdaq. Nyiq, aqcawq. Smr, yawqha. Hae, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu naeq-aer Miqyaer aqdui-anr nuima saflar yawshuif bifnaeq laf-eu khoer-aq, baoq anr-eu, gaq-eu hawr-eu yawqha nuima-anr ghaqler-eu nuima yawshuif bifnaeq le laer aer-eu mae. Baoq anr-eu mirnae naef saqdaq-anr ghaqler, gaq-eu jeq anr-eu mirnae aqcawq-anr ghaqler, yawqha nuima-anr ghaqler-eu jeq anr-eu mirnae yawqhar yawqha ghaqler. Aqmeq. Teumirnae de, nawr aqcawq-anr aqjox-aer deuvghaq nya-eu jeq nga laer, gaq-eu jeq nae, gaq-eu jeq nae gaq ghaq-eu. Hae, Yaqkov Miqyaer-anr tanqpuq-awr nae khaq-awr khaq ghaq-eu, cae-awr cae ghaq-eu maqngeur-eu, gaq-awr gaq ghaq-euq mae. Aqyawf ardov naeq-aer tsaqler dzoerler ni lafsawq bifpeuq-eu mae, arpoeq bifpeuq-eu mae arlawq. Ardanqbae sanqbof deuvma 32 deuvzaq 30 nae gui-aer ma. Khoerngae, Yaqkov aer-eu, Ngar Miqyaer-anr myavpyawq ciqdaq-awr yamawr-euq khawf, maqshir ni yabuq-ir-euq ma. Khoernar, jawrduq khoertsanr-anr Peqniqlar laer myanrnaeq-euq mae. Yaqkov Peqnuqlar-anr nae irtsaev ngae, nanrma dovlar-euq mae. Aqyawf-euq shaqpyaq myav baqdanae kuirdzar dzar dzar-aer can-eu mae. Khoermirnae, Irsaqleqlav tsawrhaq iqnan keuvni shaqpyaq khaef-anr tsof-eu shaqguq maqdzaq-a. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaq khoerghaq Yaqkov-euq shaqpyaq khaef-anr tsof-eu shaqguq-anr toeqciv-euq mae. Uqshoe ngar aer maqlawr, Yaqkov Miqyaer naeq-aer dawqcae cae-eu garkawv heu-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq maqmyanr kaq-anr jamaeq-eu, jadzaeq dzaeq-eu tiqkawv pyeuf-a. Aqjeq mirnae la aernar, haeq heu mae. Irsaqleqlav laer aqjeq mirnae kur-eu la laer taef-aer maqngeur-eu. Aqjeq mirnae Irsaqleqlav tsawrhaq haeq gar, arlawq, kuirmyav gar shaqpyaq myav-anr heugar anr-eu shaqguq-eu maqdzaq la. Mawrner saef nar aqyawfmaf laer yaeqdov-awr nae khoer hmq-aq maqdzaq nga. De, teumirnae narhaq heugar jawrduq-eu Peqniqlar laer kur-eu heu aqjeq mirnae tov lof kur la laer bisiq nya-eu gharduq, arlawq, garkawv heukawv yawkhav-aer ja-awr nae ngaq gharduq ngaq-anr ghaq zawr zalar-eu garkawv tiqkawv pyeuf nya. Ardanqbae sanqbof deuvma 32 heu ngar jan ma. Nawr khawfni Miqyaer-euq dawq yawmuiq par povtser nar, dawqtsuif zawr muiq-eu ghaq zawr zalar-eu dzawgeuf-eu jeq ghawqmya jeq anr-eu deuvma tiqdeuv mae arlawq. Hae, Yaqkov Peqniqlar laer myanrnaeq nga. Miqyaer naeq-aer dawqcae cae-eu jawrduq-eu gar, Peqniqlar aernar Miqyaer-euq myavpyawq laer aermawf nga. Miqyaer-euq myavpyawq, Miqyaer-anr myavpyawq ciqdaq-awr nae yamawr-euq mirnae, arlawq, haeq heu jawrduq heu tsanr-aq, arlawq, yawbae Beqdeqlar aernar haeq heu tiqtsanr mae. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq zawr noeqpoeq noeqmuiq-eu haeq heu yawner hmq-aq, Aqbyaqhaq nae can-euq nga de. Aqbyaqhaq khoerba Urlav mirtsaq-anr nae Haqlav meuq-anr jawrler-awr nae, Irsaqleqlav mirkhanq-anr jawrler nae ba Irjirtuv par jawrler nae ghoflar-awr nae, nar, Nerpuir hmq nga laer mar-iq Irtsav nae can-euq, arlawq, Irtsav garmanr yawqgar yawq maqir kaq nga. Aerkhawf yawner hmq nar, Yaqkov nga. De, Yaqkov aqyawf ardov-anr maershuir shuir-awr nae caev-awr nae, haegar Beqdeqlar heugar Miqyaer-anr tanqpuq-awr nae caev-awr nae khoerba Laqbaq naeq-aer Haqlav meuq-anr caevjawr ler-euq mae. Arlawq, yawpuir-eu mq de, yawpuir-eu mq de. Khoertaf nar, ghofle-awr nae, haegar ghofle-awr nae arsaq saqlar ngae-aq, aqyawf-euq zaqdeuq naeq-aer khoerba Irjirtuv meuq-anr yajawr ir-euq mae. Teumirnae, Yaqkov Miqyaer naeq-aer dawf-eu garkawv heu-aq, dawqmawq dawq oer garkawv maqngeur-a de, marmar ni pyeuflar-eu garkawv-aq, aqgar pyeuflar-a laer aernya taef-aer maqngeur, aqmyan pyeuflar-a laer Sanqpaq Yeqsur maqdaef le minav-aer, 2000 khof dawqpae jav ngae, 1800 khof dzaeqni jav ngae aer-awq de. Haegar Irsaqleqlav mirkhanq-anr aqyawf nae can-eu mirkhanq heu iqnan keuvni javluf-a de, jawrduq heudeuq de. Nar hae, hae heu-aq, Jaqbov lawrbaq-anr bitsaev-awr nae hae heugar Maqhaqnaqimq laer, guirmaf nyiq maf laer heugar ardawf-euq mae arlawq. Nar Peqneqlar laer nar, aqyawf nae dawf-eu jawrduq-aq haegar Peqneqlar laer myanrnaeq-a arlawq. Peqneqlar aernar aqjeq laer aermawf-a laer, Miqyaer-euq myavpyawq-anr, Miqyaer-euq myavpyawq-anr ciqdaq-awr nae yamawr-eu. Nar aqyawf dzeurlaf ngae 20 khof-anr yamawr-eu khoer aqgeu gar Beqdeqlar. Beqdeqlar teu-aq aqjeq laer aermawf nga aernar, aerkhawf Peqneqlar teu nar, Miqyaer naeq-aer dawqpae taeqni cawqcawq-eu gar aermawf nga. Nan-anr nae Miqyaer naeq-aer cawqcawq gar. Teumirnae Kalizaq geuflar ma laer taef-aer maqjir-a siq de. Beqdeqlar teu-aq mrshawr-eu artiv nga. Aerkhawf Peqneqlar teugar aqjeq-a, lavshawr-eu artiv nga. Nan-anr nae Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu hae, Beqdeqlar-anr yamawr-euq khoer-aq, aqyawf-euq daefzir parlar-euq mae. Aerkhawf maqtsaq maqdawr maqmuiq maqshawr ghawqmya jeq keuq-a siq. Aerkhawf Peqneqlar-anr nae nar, aqyawf tsawrkhav guiqlanq saflar paw tsawrkhav khavlar-euq laer mawrlar arlawq. Teumirnae dzawgeuf-eu jeq aqjeq-a laer, ngaq jeq tiqjeq, Miqyaer-anr tanqpuq-eu tsawrhaq aqcawq-anr maqguv ni dzoer peuq-eu mae. คนที่พบกับพระเจ้าแล้วกล้าเผชิญหน้ากับผู้อื่น De teumirnae, Ersawr-anr guv-eu mae. Aerkhawf Miqyaer-anr tanqpuq ghaq-awr, Miqyaer-anr dzoer ghaq-awr nae teunav nav-anr maqguv ni pyeuflar-euq mae. Yaqkov dzoer-euq khoer, ardanq bae ngae-aq, aqgar dzoer-aq laer, Beqdeqlar-anr, arlawq, Beqdeqlar-anr dzoer-awr nae Miqyaer-anr siqnya lar-euq mae. Aerkhawf siqduq dzaeqlar-eu-aq, Miqyaer-anr dawqpae taeqni cawqnya dzaeqlar-aq, Peqneqlar-anr dzoer, tanqpuq-awr nae, heu ngae-aq, Miqyaer-anr dzoer-eu taef-aer maqngeur-eu, yawqha-anr yawqha khawf par dzoer-a siq. Dzeurlaf ngae yawqha-anr yawqha maqsiq nya. คนไม่พบตัวเอง ไม่พบตัวเอง Aerkhawf haeq heugar taef-aer ค้นพบตัวเอง Yaqkov maershuir jaqmyawf lawr hawr nga. Teu maqpar geuf ma. Daefpov daefpar-awr nae Irsaqleqlav Miqyaer naeq-aer gm-awr nae dawf-eu, Miqyaer naeq-aer dzoeq-eu, Miqyaer naeq-aer uvlanr ghaq pyeuflar ma laer. Khoernar taef-aer Ersawr aqyawf ardov-anr dzoer peuq, dzoer-ir peuq-eu mae arlawq. Ghaqkhaer deuvma 4 deuvzaq 13 tiqkawv lof gui kar tiq nyiq smr. Aqyawfmaf Beqtuvluv hawr-eu Yorhaq nuima khaqduq ni ghae-eu gar yamawr, sanqbof maqdzaw haw-aer mrdzaw maqdzaw-eu tsawrhaq mae laer parya siq ngae zanqler-eu mae. Khoerngae, aqyawfnyaf Yeqsur naeq-aer jawr-euq mirnae nga laer aqyawfmaf-anr noeqdov ler-euq mae. Ghaqkhaer Beqtuvluv hawr-eu Yorhaq aqyawfnyaf guiqlanq dawqmaeq-eu mirnae kur binyaef anr-aq, binyaef anr-eu khawfni-eu taqpar maeq de aernar, or maqmaeq-aer maqgeuf nya laer paraer mirnae par nyaef nar aqyawfmaf zanqler-eu mae. Heu aqnyaf sanqbof maqdzaw geur-eu gar, de dzawzaq maqngeur gar, maqdzaw geur-eu gar, nuima khaqduq ni tov-aer aqjox ghae la le teu laer nar aqyawfmaf povtser haw ngae, awr, Yeqsur naeq-aer jawr-euq mirnae nga laer, Yeqsur naeq-aer jawr-euq mirnae nuima khaqduq ni anrlar-euq mae. Aqmeq. Nawr lawr nae, nawr Miqyaer mawr-awr Yeqsur naeq-aer cawqcawq-eu nar, shafdawr-eu jeq-anr teunav nav maqpar shafdawr, guv-eu jeq-anr teunav nav maqpar guv ni, Yeqsur naeq-aer jawr-eu mirnae nuima khaqduq ni ghae jeq anrlar mae. De teumirnae, Miqyaer naeq-aer cawqcawq, Miqyaer naeq-aer yadzoer-eu nar, nuijeq-anr teunav nav maqguv-a. Lormav deuvma 8 deuvzaq 31 tiq nyiq smr. Heu-euq garkawv aqdui aqjox-aer aernmr. Miqyaer aqdui jawr-eu paw pyawq nar, aqdui-anr aqsurghaq lavtsoeq lar nya-eu. De teumirnae, haeq Beqtuvluv hawr-eu Yorhaq nuima teu anr-eu nga. Miqyaer aqdui paw pyawq nar, aqdui aqjeq-anr guv-eu par guv-eu laer. Yaqkov Miqyaer naeq-aer dawqcae cae-euq garkawv-anr tafler nae, ngaq garkawv arlawq, aqlizaq aqyawfnyaf arhu yawzaq-anr ngae-aq arlawq. Tiqnan keuvlar ngae, aqnyir ghaq tiqjeqpaq janrbanq-aq, nar ngar darcuir yur nae laeqhmq taq-euq ma. Aqli-or, Ngar nawq-anr gaq ma de aernar, laer mae. Gaq khawf nawr mrbanq mirnae, mrbanq nar diq le aer-eu lof-aer yadiq mae. Aermaer gaq ma lir-eu de, gaq khawf yadiq mae de. Nar diq laer ghov mawf nya laer, narkhan paw caev ghae laf-awr nae ngaq kawq lanr byaer cuf taq-awr nae, heupaw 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 paw-aer mae shaw shaw saef meuq nga laq. Ngaq da maer yaw nya, ngaq da maer nuima yawmuiq-a, ngaq da maer nuima paer-eu maqkawr, ngaq da yawzawr nya laer maeqsawr sawr saef nya jir-eu gar, aqli-or, jawr jawr geuf nya nar, arlawr aerkhawf diq laer mr deur taq khoer lawr ngaq nuima guir taq-awr nae, eu laer, arlawr, diq-eu laer laeqhmq taq-eu khoer-aq, nar, ngaq da maer yaw nya, artaq diq nar aqda doe-eu kar nar maqpar mrbanq ma, aqkar nar parlar ma de, cucawr maqpar mrbanq ma, ngar nawq-anr gaq nya da, nawr ngaq-anr gaq, ngar nawq-anr gaq ma, nawr ngaq-anr gaq mae, nawr ngaq-anr gaq mae, ngar nawq-anr gaq ma laer aernaeq laf meuq nga lafkhoer ngae, ngaq nuima guir, aqli-or, maer, aqkar nar, heupaw maqdiq ghawq maqdiq-eu, aqkar nar maqya mrbanq aqli-eu de aernar, eu eu laer aer mae, eu eu aernar byaercuf nae jawr nga, lawr byaercuf taq nae jawr nga. รถไอติม oe nya le, รถไอติม maqjov ma. Teu teu teu, teu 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 laer mawr mawr-eu nya le. Nar ngaq byaercuf taq jawr-eu, aqda aqda-a le, ไอศครีม oe nya da, ไอศครีม zanrnaeq laf sher da-eu laer. Khoer ngar mrbanq mirnae daecu yurmawf taq-anr nae diq laer ghae ghae jawr-aq, siqlar ngae ngar nga haeq le-or ไอศครีม laer zanrnaeq taq nae jawr nya sher. Aqyawf ha yawzaq-anr ngae ngar dawf ma. Dawf ngae-aq, aqsur ghaq ghaqler samq. Aqyawfmaf ngar ghaqler nae-aq maqbyawq nga teu. Ngar maqdawf nya nga laer aerlar meuq nga lafkhoer. Nar teumirnae aerkhawf aqyawfmaf dawf dawf-awr nae aqyawfmaf nae bi ghaq lar nar ngaq da dawf nya lar ngaq de laer aerlar meuq nga lafkhoer. Arlawq, teumirnae Miqyaer jir aqdui naeq-aer dawf ngae, aqduimaf-anr maqdawf ghaq nya-eu maqngeur-a. Aerkhawf, aqdui-anr bidawf ghaq naeqlaf mae. Aqdui-anr gaq-eu mirnae, aqmeq. Guiqlanq shar-eu lafkhoer, aqyawf naeq-aer cawqcawq-eu lafkhoer, aqyawf naeq-aer jaceuq-eu lafkhoer, aqdui aqyawf-anr dawf ghaq-eu nar, maqdawf ghaq nya tiqjeq maqjav. Aqyawf-euq myavpyawq-anr mawr dzoer-eu nar, maqdzoer puq-eu tiqghaq maqpar jawr mae. Aqmeq. Haeq teumirnae, Yaqkov Miqyaer naeq-aer dawqcae cae-euq garkawv-anr nae, ยากอบปล้ำสู้กับพระเจ้า dzawgeuf-eu jeq ardanqbae jeq aqjeq laer, aqdui guv-eu Miqyaer siqnya-awr cawba-eu laer dawqpae jawrluf-eu mae. พระเจ้าทรงสถิตอยู่ใกล้เรา และรู้ว่าเรากลัว พร้อมที่จะช่วยเราเสมอ Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, guv-eu jeq-euq jaqmyawf-anr maqtawv lerni Miqyaer-anr guiqlanq shar-awq. อย่าเชื่อการโกหกของความกลัว แต่จงอธิษฐานกับพระเจ้า Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, aqcawq naeq-aer tsaqler dzoerlerni gharduq arpoeq bif peu-awq. จงกล้าจ่ายราคาเพื่อการคืนดีกับผู้อื่น Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq, aqdui Miqyaer-anr dawf ghaq-euq nar, maqdawf ghaq nya-eu tiqjeq-iq maqpar jav. ถ้าเราปล้ำสู้กับพระเจ้า ไม่มีอะไรที่เราสู้ไม่ได้ Dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq, Miqyaer-anr tanqpuq-eu tsawrhaq aqcawq-anr maqguv ni dzoer peuq-eu mae. คนที่พบกับพระเจ้าแล้วกล้าเผชิญหน้ากับผู้อื่น Guiqlanq shar ma. Aqbyaqhaq-euq Miqyaer, Irtsav-euq Miqyaer, Yaqkov-euq Miqyaer, ngaq ha-euq Miqyaer-or, Sanqpaq Yeqsur-euq baqdanae ngaq ha Sanqpaq Yeqsur jan-eu mirnae, nawr ngaq ha-euq Miqyaer pyeuflar naeqlaf-awr, ngaq ha nawq-eu zaq pyeuflar-euq ma. Or, Aqda Miqyaer-or, ngaq ha nawq naeq-aer bidawf nya naeqlaf, guiqlanq bishar nya naeqlaf, nawq-anr bi jaceuq nya naeqlaf, nawq naeq-aer cawq bi cawq nya naeqlaf, nawq-eu dawq ghovshaw larni laejae-eu nuima bi anrlar naeqlaf. Khoerngae tiqjawr, ngaq ha nawq-anr dawf ghaq-eu nar, maqghaqler nya tiqjeq maqjav. Nawq-anr yatanq puq-awr nawq-anr yadzoer-euq nar, ngaq ha guv-eu jeq byov-ir-awr maqdzoer peuq-eu tiqghaq-iq maqpar jawr ma. Teumirnae aqyawf ghaq-anr aqyawf aqgeu ghaq, aqgeu aqjeq-anr nae caev-awr aqgeu jeq-anr guvluf nar, guv-eu jaqmyawf-anr maqya tawvler ni, Miqyaer nawq-anr tanqshar-awr, nawq naeq-aer dzoer-awr nae, nawq-eu guiqlanq biza lawr, nawr dawq ngaeqghae naeq lawr. Yaqkov Miqyaer-anr dawf ghaq-awr nae guiqlanq za-euq lof-aer, nawq-euq tsawrhaq khawf nawq-eu naeq-aer dawqdzawr-awr, dawqnya-awr, dawqghaq-awr nae nawq-euq guiqlanq biza nya lawq laer, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq.